Guiqlanq huiqshir nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Daefzir lanr nae oekeuv taq-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq canlanq Kali ngae tiqjawr khawfni, yawshawr sar nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, haeq iqnan yajawr sawr dawqtawv nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae shar-eu ma. Aqmeq. Bawle. Uvlar, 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 Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi shar uvlar. Yawqghaq navluf danqlar, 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 Sanqpaq Miqyaer-euq jaceuq ma laer mr deuq taq-awq. Yawqghaq navluf Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma, guiqlanq Sanqpaq Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma, guiqlanq Sanqpaq jaceuq ma. Uvlar, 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 Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi shar uvlar. Yawqghaq navluf danqlar, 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 Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer mr deuq taq-awq. Yawqghaq navluf Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma, guiqlanq Sanqpaq Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma, guiqlanq Sanqpaq jaceuq ma. Nymr-anr lar-anr deuq jawr-a le. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar. Taqguv de, ngaq nawq nae jawr ma, ngaq taqpaq, ngaq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, ngaq nawq-anr gar mir-awr nae, ngaq cawba-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngaq cawba-eu mae-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngaq kakhof naeq-eu ma. Taqguv de, taqguv de, ngaq nawq nae jawr ma, ngaq taqpaq, ngaq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, ngaq nawq-anr gar mir-awr nae, ngaq cawba-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngaq cawba naeq-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngaq kakhof naeq-eu ma. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, ir-awr taq navler. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, nuijan aqdawq khaer-awr Yeqsur lof-aer ir-awr. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, yaghae keuvni-iq, laejae-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Sheuqlaf shir byaev ya-awr, yawhuiq shir byaev caev-awr, maqmuiq sher dawqtawv, maqmuiq sher dawqtawv, aqdui ir-awr maqlawq ler, aqdui ir-awr sawr yuf ir. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, ir-awr Tuqbaf tuqbaf-ir ma, seuvlar sher byae jae-awr, yawoer sher byae jae-awr, maqmeuq dzer dawqtawv, maqmeuq dzer dawqtawv, aqdui ir-awr maqnaq laer, aqdui ir-awr maqsanr yuf-ir, aqdui ir-awr maqnaq laer, aqdui ir-awr maqsanr yuf-ir. Haleluya! Miqyaer gharduq ir-awq taqnaq ler. Hae iqnan Kalizaq armur sheuqghae nmr-eu saqlaq deuq gharduq, saqlaq ma deuq gharduq arlawq tiqkawv lof guiqlanq shar cawq laf ma. Heugar ghawqmya ghaq saqlaq saqlaq ma deuq Kalizaq armur sheuqghae-eu anrmya arlawq maqawq nya laer khawfni aer gar yagaq mya. Paqma dir khawf maqawq nya arlawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr, Miqyaer lafkhoer yasiq tsawrganr shar-awr nae Kalizaq armur heunav maqtser muiqdav larni guiqlanq saflar paw mae yawqjeq ja-awr nae artiv gawrni tiqkawv lof-aer tersar-eu lof-aer guiqlanq shar cawq lar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq gar oekeuv taq nae jawr saq saq ma yawqha nav daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Haeq Kalizaq armur mur yasheuq hae ngae tiqjawr khawfni maqawq ya Miqyaer-or, ghawqmya jeq coeqtanq coeqduv lar jeq shar yawqjeq ghawqmya jeq jav taef-a. Tiqghaq tirghaq maqghov shawr nya-anr coeqtanq coeqduv lar jeq jav taef-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, haeq nawq-eu gaq jeq nae ganrjanq naeq-awr nae, nawq-anr dawqpae taq-awr nae, Kalizaq armur sheuqghae nyani hawr nae Kalizaq deuq khawfni saqlaq saqlaq ma deuq-anr bawrtov dov naeq-awr, tsawrbav nya-eu nawr jawr nae siqnya nya. Kalizaq armur heu Miqyaer-or, guiqlanq saflar paw mae nuima ghawrmawr paq yawqjeq ja nae artiv gawrni, haeq saqlaq saqlaq ma deuq yawq-awr nae nawq-eu gaq mr mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, maeqhu paw ni haeq Kalizaq armur heu artiv gawrni nawr jawr nae siqnya nya siq. Haeq heu naqlar-eu jeq lavshuq saqlar-eu jeq, tiqghaq tirghaq maqghov shaw nya jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae tiqjeq ma. Miqyaer-or, haeq nawq-eu gaq jeq nae ganrjanq naeq-awr nae, Kalizaq armur sheuq-aer saqlaq saqlaq ma deuq yawqha Kalizaq-anr yasheuq-aer ngae tiqjawr khawfni, nawq-eu gaq jeq nae ganrjanq naeq siq. Haeq Miqyaer nawq-anr dawqpae taq-awr nae guiqlanq saflar mawr maqaer mawrdo ghawrmawr paq yawqjeq ja artiv gawrlarni, haeq nawr jawr nae par sheuq naeq-a siq. Haeq Kalizaq armur sheuq-aer nae saqlaq saqlaq ma yawqha nav, Kalizaq armur dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Ghovshaw paw ngar turlar ngae nae yufler ngae keuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Ngar tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawr ngaq-anr zawr-aer muiqnaeq-eu mae. Saqghawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nawq dawq narhaq-awr, miqdzaq-anr ngar cantae ghae ma. Yawzanr yamq khawf, ngaq-anr nawr-aer dawrdzawr luf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq aqda mae, ghoer tsawq khawf ngeur mae. Miqyaer-eu yawmuiq lafkhoer ngar daef gaq laf ma. Ngar tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawr ngaq-anr zawr-aer muiqnaeq-eu mae. Saqghawr-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, jaceuq ma. Ngar shirsir nawr saqbyav zir-eu mae. Ngar shirsir nawr ngar zawr muiq naeqlar mae. Saqghawr ghawr-aer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer-anr yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer-anr yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq zanmuiq jeq hawr nawq-euq gaq-eu jeq ngaq ha maqshir tiqshir cantae luf-awr, Miqyaer-or, ngaq ha ma daefzir-anr nawq-euq gaq jeq nae ganr jan naeqlaf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaq ha ma nan arnan yawshuif-anr nae uqcif le nyi keuvni, nawr hosav bosav naeqlaf-awr, Miqyaer-or, ngaq ha ma daefzir nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq yawdaef daef nyani, par sheuq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, hae iqnan khawfni nawq-euq yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq ma khoertav khawfni, nawr yasiq tsawrganr saeqka naeq le-awr, aqyawf nae yangaeq dawq yawqdawq navluf, Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf daefzir khawfni nawr zmq-awr nae nawq-euq sheuqkeuv saer gharduq, nawq-euq mirkhanq gharduq nawr zmq naeqlaf guiqlanq huiqma. Hae ya narhaq geuf-awr ngaq ha ma daefzir khawfni, nuima larghov pan-anr nae ghovshiq ghovshaw nyani yawshawr sar nawr jawr nae saeq naeq siq. Nawq-euq yaerbof yaerdawr gar lavsuf saqlar-eu jeq, lavcoeq lar-eu jeq, yoer ngeur-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taedzae ma. Aqyawf-euq dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Yaer lafkhawf taef jaceuq ma. Yawqha nar-eu nuirkar nya mae aerlawq. Haegar nae nar saqlaq ma ghoftiv-anr bae nae aryamq bifnaeq ma de aerlawq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Uqshawq paw mir-a siq-a lawq. Or, yawbeur nya siq-eu deuq tov nga lar. Gaq bae arcuiv cuiv-eu aqjox paq nga. Taq-aer dawq nar beu กดดัน laer mae lawq. Kaqdawq nar jeq laer ya aer-a heu. Arcuiv nyaef suf lar jeq nya le. Saf ghawr-eu teu ngaq kaqlanr bae ghawr ghawr jav gharduq nya lawq. Aryamq taq pyaeq dzaeq le, aryamq taq pyaeq dzaeq le. Dawqcar-eu bymr zawr ma-aer muiq mya laq. Nawq-eu yawmuiq jeq aqjeq laer aer-a laer. Ngaq-anr cantae mae, aqdir aqmar teulof ngeur mae-aq. Ngeur mae laer, aqmyan nae cantae lar-aq nawq-eu maeqnan teu yawmuiq jeq teu Miqyaer-euq yawmuiq teu. Armyav khof mae nawq-eu maeqnan cantae-eu. Ngar beu tiqpov heugar deuq jawr ngae-aq cantae gharduq mae le. Irkanr of keuvle shaer lof nae tsawqka nar aqjeq-a taf laer nar-anr paw bi gheu dzae yaf lawq maqsiq-a lawq. Marmar-aer nar ngar heugar hmq laeqhmq-eu lafkhoer sharnoeq sharnoeq-aer jawr ngae, haeq laer heu hmq taef-aer noeqmawf lar gar dur-a le. Aqda pyeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae lawr. Aqgeu jeq laer nga nar, tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer heu-aq, aqda jawr-eu heu aryaer yawduir ma-aer huiq nga laer mawrlar-eu tiqjeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, dzoeqdzaq mr sheuqghae-eu pawpav nar, myaqmyaq aqda-euq gar lof-aer durler beuq-a lawq. Tanqpir-eu laq, aerma, kharngeur-eu jeq garma lavdanr povdanr-eu teu lawq. Nar-aq teumirnae, mirnan Kalizaq armur bae gar nae khawfni aqduimaf yadzaw ma lawr-a lawq. Aqduimaf yawmuiq jeq aqdui-euq maeqnan taef-aer maqbi cantae ni, aqdui-euq zaqzir narghaq mae laq. Oeqpaq oeqma zir-anr keuvni aqjox gar nae-awq, heu smq zir-anr keuvni nmr bi irkeuv kar-eu laer-a lawq. Nar, yawjeq majeq, yawqpov navluf aqduimaf heugar deuq-awq aerkeuv gar dur mya. Yawqha Kalizaq armur bae sharnoeq keuv ngeur nar, nawq-eu Kalizaq armur, ngaq-eu Kalizaq armur heu, nawr hawr ngar aryamq jir-awr, nawr hawr ngar maqjawr-eu nar, maqngeur nar aqdui ha-eu zir-anr bae jawrluf-eu sheuqghae-eu deuq maqpar jawr-eu nar, nawq-eu Kalizaq armur-anr noeqmawr ngae, nawq-anr laqkhaq caer lar paq-aer nya laq? Maqngeur nar nawq-anr bae khanqlanr nya laq? Armyav laqkhaq caer le, nawr maqjawr khawf ngaq-euq Kalizaq armur nmr-or Le nya mae laer lawr. Armyaq, armyaq khanqlanr lafkhoer jawrluf le. Aqloq, teumirnae, oqle laer taqtaeq iqnan tiqkawv lof hawlar-aer, nawr khanqlanr taef maqngeur ngaq-awq khanqlanr mirnae aer ma teu. Tsawrhaqzaq heudawq nar yawqghaq navluf yagaq haw taef-a. Aqdui daefle-eu heu-aq 70 khof yadaef nga-aer nya. Aqsur-aq 70 dawqpae arcuiv pae dzaeqler-eu ghaq pyeufle-a lawr. 120 laer, aqsur-aq 70 dawqpae. Saqlaq armyar khof-aer saqlaq-awq. Nawmaf armyar khof-aer. 60, 60, saqlaq ma lawr. 66, paelar jeq mir-a laq. Nar saqlaq lawr nar. 58 nar aqpir leu lawr nar. 65, ok. Aqcawq aer nya-eu heu nawr nawr lawr. 60, teugar nar lawr. 62, ngar aermawf-eu nar nawmaf 70 laer ngaq laer, ngar Miqyaer jawrgar kawrkawr ma le le laer taqtaeq siq de. Nawr nawq danzar maqpov mawr gar maqle nya tiqjawr ghae nae, shirmyav khawf maqmir ya lawq. Aqjeq nga nar aqdui hawrjeq tsawrhaq yawdaef daef-eu heu-aq, jeqceq caeq ngae 70 khof teukaq laer mya lawr, ghaqkhav mrnya. Nar, ardanqbae-eu 10 khof teu-aq aqjeq pyeuf gar jir ler-eu jeq-a laer, zaq pyeuf gar jir ler-aq jeq. 10 khof-awr nae lafov paw deuq-awr sher. Aqgeu jeq arnavni mrnya-eu lawr khawfni aqyawfmaf zaq pyeuf-a siq ngeur mae laf. Aqdui ha lof-aer ghaqkhav zmq lor nuinoeq noeq-awr nae bawqtov har ngeur jeq bi tov lor aerkhawfni arcuiv yawshaq. Nar 20 khof khoer aqgeu jeq bae jir ler-eu jeq nya ma-awq. วัยรุ่น aqjeq bae jir ler nga nar, dzawgar lawr. Tiqdeuq nar dzawgar jir ler, tiqdeuq nar aqdzawq dzawq gar jir ler nga nar taeq. Teumirnae 20 khof-aq irdzeur nga nar, 30 khof khawvlar ngae, aqgeu tiv larkeuv jeq-aq, gar mr danqbae gar jir ler nga. Aqjeq mr paq nga, aqjeq pyeuf paq nga, 30 khof khawvlar ngae-aq, khoerngae bav teu nar maqnoeq-a siq jeq. 30 khof khawvlar nar arcuiv arcar ma-aer, khoer aqcawq khoerjeq awqjav jir-aq, heudeuq khoerjeq awqjav jir, khoer, ngar khawfni paelar ngaq-aer taq, ngar beu tiqjeq maqya siq-eu beu laer, taeqtae tsartsar ghae-eu gar mr-eu ardanqbae lar gar jir ler nga. Nar, maqnoeq sar dur-aer jawrgar tiq ghaq par par gaq ler ngaq nar, 40 khof dawqpae paelar ngae lawr, jeq, kharngeur jeq lavlanq-eu, kharngeur jeq bae-eu yawkaq-anr lawr tiq ghaq par-anr gaq ler ngeur nar, sheuqdanq dzaq nga, danqdzaq-ir nga. Nar khoerngae yamq-anr aqjeq-aer yamq tsaqlar-euq bof-aq, zaq-anr haw gar hawr-eu, aerma yawqha-euq myawq mr yar ngaeq lavluiv gar tav laer jir shaw. Nar uqduq bafdir laf ngae-aq, ghoe ngar 50 khof aqmyan khawvlar le heu laer lawr. 50 khof khawvlar nar, yawqha-euq tiqjeqpaq nmr mrdov laf dzeur ngaq, aqgeu jeq lawr khawfni lawr, nawr tuvtaeq ziftaq-awr nae mr-eu tiqjeq, Kalizaq armur sheuqghae paw pav ngeur nar khawf muiq-ar jeq gaq jeq ka mr, maqngeur nar khawf kadzaq kardawr aqgeu jeq mr nar, nawq-euq daefjeq daefkawv pyeuf shaw-awr, nawq-euq jeqbir tiqjeq lof-aer javlar ngaq. Nar 50 khof khawvlar nar ngeur dzaeq saqlaq lor jir-aer mae. Arnav nar taeq maqsiq nya jeq le. Aryamq teu-aq laer lavbuir taq gar dur mir-a. 20 khof lafov paw-aq, uqcif aqmyan cif le-a laer-awq tiqjawr maqcif le-a. Aqnymr bae nawr narhaq sher. Ur, tiqjeq maqjanr siq, uqshoe tsuif tsuif hawr nae tur taef siq, uqcif aqjox cif le kawr-a le heu. Tiqjeq maqmr saq nya gar dur taef maqngeur nya laq. 50 khof khawvlar ngae-aq, nawq-eu jeqbir tiqjeq za gar dur nga. Nawq-eu jeqbir nawr zawr ma-aer gaq nga. Nar, aqkar 10 khof byanlar ngeur nar, khoergar 60 khof byan-ir laer ghae ngae tiqjawr lawr, nawr aqjeq janr nga aernar, nawq-eu jeqbir heu biftsaf-eu laejae nga heu ngae yamq-anr bae. Nar heu 10 khof lafkhoer maqbif tsaf nya nar jeq-aq. Aqnymr bae, awrjeq yamr-eu tsawrhaq deuq lawr, aqma aqda deuq ghaq nmr maqpar ur mae. Aerkhawfni nuinoeq lafkhoer tiqjawr ghae nae maqsar lawr. Yarngae maqhaw-ir nga le laer, lif ghaq-euq lawr, yawqha maqpar ir coer-euq gar nae lawr. Yarmawf maqmawf nga le, yarmawf maqlav daeq nga siq le, heujeq maqjanr nga siq le, heujeq maqjanr nga siq le laer, marmar-aer nar zaq-ar taq jir-eu gar nae aerkhawf nuima jeq-aq, pirpir jav mq nga laq. Nawr mr ngae-aq, awr yarmawf tiqbawr-iq taqbi daeflar teu-a lawr. Yawqnan navluf aqjeq janr-ir maqsiq-aer hawni tiqjeq-aq tiqjeq mr jeq jav mae laer yawqnan nav-ir mq nga laq. Teumirnae nawq-eu yarngaeq teu nawq-eu zaq-anr biftsaf naeq mawf-a. Anqdzaq-anr nae aqsur geuf mawf nya. Aqbur aqli-awr aqda mqdaef nar anqdzaq-awq-a, heulof ghae khawf jawr taef-a. Aer-awr myaqmyaq deuq nar, yar mr mr-aer daeflaf-euq ngeur nar, bi anqdzaq mawf mae-a. Ma, armyaq ghaq aqma aqda teulof-aer aer jawr-a siq, taqbi byov-ir de. Nawq hawjeq aqdui paeq-a yar taqbi byov-ir de laer aer aer jawr mae siq-aq. Jawr mae siq. Teumirnae, 50 khof 60 khof-anr le ur ngae-aq, nawq nae baelaf-eu, nawq-eu aqjox-aer paq nga, nawq-eu อาณาจักร lawr, nawq nae mr-euq yarngaeq teudeuq biftsaf-eu aryamq pyeuf nga. Aqnymr bae, ok, yawqdeuq yawqha teu nar maqkawf da ni siq. 50 khof khawvlar-eu deuq-aq laf tiqpov baqdir nae sher, 48, 49 khawf geuf ma. Nar nawr aqgeu jeq tiqjeqpaq biftsaf luf ma aqnymr bae. Aqgeu jeq mrtawf ni laer lawr, bi luf ma laq? Ha? Aqjeq mrmawf nar mr-eu ghaq laer khawf aerluf-eu deuq aerluf-eu paq-aer lawq. Aerkhawf ni yawjeq majeq, nawr ธุรกิจ tiqjeq paq janrlaf nga teu, nar yawduir ma-aer muiq nga. Anqdzaq mrdzaq-eu khawf muiq. Tov-awq nawqli nawqbur heu paw maqpyawr lar nar nawq nuima aqjox-aer nya. Or, ngaq nae teunav nar laejae laejae baedov laf-euq heu, tiqjawr maqnoeq poeq nga laer laer maqnoeq-a nya. Noeqlar mae. Aqnymr nae tiqdeuq nav khanqlanr lar jeq mae. Aqnymr zaqtir zaqtawv deuq bae narhaq-aer sher, nawq-anr jeq pyeuf mawf nya bur li-eu aernar, subscribe janrnaeq laf aer-a le ngaqli lawr. Subscribe janrnaeq laf aqjeq-a laer awq teunav nar maqsiq nya gar nae de tale dawqdaeq gha ir-euq khoer, hae heugar deuq nar heujeq nga de, hae gar deuq nar heujeq nga de, gar deuq nar heujeq nga de laer ja-eu shaq gha. Aqma-awr, subscribe janr-awq ler, subscribe janr-awq ler. Tiqjawr-aer nae, aqdui, ngar mr paw pav lar mae ler teu maqlar laf ler teu maqnoeq lar-eu nga noeq lar de. YouTuber geufmawf nya laer ghawqmyani dovlar-eu nga laf-ir nan. Heu yawlaeq maeqlaf maqngeur-a. Aerkhawf ni, aerma, aqcawq hawmawr jeq taef-aer maqngeur. Aerkhawf arpoeq baw aqgeu jeq aqdui biftaq yaf-eu laer ghae le nanqshaev-anr bae. Maqngeur nar aqdui-euq zir-anr bae bijir-eu laer le laf. Teu iqnan dzawlar laer heu aryaer yawduir ma huiq nga. Myawq mr yarngaeq maqdaeq bir nya ngeur nar, nawr tiq ghaq taef-aer yar tiqkawq mrluiv-eu laer laejae-eu gar durler-iq nga lawr. Nar teumirnae, aqnymr bae dzawlar laer ghae heu uqdzan-anr jeqhuq gui ma tiq nyiq smr, mrngaeq daeqbir-awr tsawrhaq sheuqghanr-eu, sheuqghanr-eu aernar, aqjox-aer ghae gar aer-a le. Aqdui lof-aer bi durlar-eu gar aermawf mae laf? Aqdui nae mr-euq jeq mrnya larni laer aermawf mae laf? Nar aqnymr bae, nawr mr gar armyav ghaq cantae-eu laf? Nawr mr jeq aqcawq mrnya larni nawr mrluf ma laf? Teu tiv-aq maqnoeq keuv haw-aq jeq mirnae nar yawqnan aqyawf gardzaq garkawv jav khoer shawq-eu taef-awq ni aryamq Aer mae le tov ni aqgar tsawrhaq pov-ir nae bi sheuqghanr paq nga heu. Heugar hawngae heugar, heugar hawngae heugar, gar myavmyav jav maqsiq nga. Aqgeu paw aqjeq sheuqghanr, aqgeu hmq jeq uqtser nae sheuqghanr nmr laer nawmaf arjir nuizanq teulof dawqlar mya laf? Nawr maqmr luf-eu khawfni myav-anr hawngae-aq tiqkhaeq nar aqdui paeq-a saqlaq nmr maqpar jawr-eu ghae nga le, aqsur aqda lar laer ghae laer, heu ja laf-euq nyiq khof smr khof khawvlar-eu Kalizaq armur khawf jawr-eu paq-a lawr. Aqjox janr paq nga, aqdui-euq zir nae heunav nar ghaq-a laq? Aergar deuq heukawv tiqkawv lof hawlar kar-euq-a lawr. Taqtaeq de miqdzaq tsawrmir nga laer parduq mr-a lawr, aqdui paeq maqya ghofler-a de taqnoeq banq-a lawr. Ok, haegar deuq laf-eu gar deuq guiqma sanqbof mir pyawq hawr jeq nga maq-awr 33 bae nga sheuqghae-eu parduq de. Mrngaeq daeqbir-awr tsawrhaq sheuqghanr-eu tiqkawv lof-aer guiqma gar tiq nyiq smr, lanqlar gar taef-aer maqdawq ni, aqjox-aer bymr lanq dav nya-eu la? Haegar deuq guiqma siq. Khoerngae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr dawqtawvluf kuruiq-awr aernaeq-eu, Ngamaf Miqyaer dawq maeq-eu heu byaertaq yaf-awr, dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu-aq maqtsaq-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-awq. Aqyawfmaf sarjax-anr nae daef-eu yawshawr saflar tiqbyan jawr-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Ngamaf aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu gar heu bimr ma. Aqyawfmaf lawr ghaqkhaer heudeuq, ardanq bae ngae aqyawfmaf jir yawqjeq navluf mr nga. Ardanq bae lar ngae-aq lawr, Sanqpaq Yeqsur cantae-eu tsawrhaq yawshuif-eu deuq, aqyawfmaf guiqlanq dawq-iq mae. Shaqzaq zanqzaq-anr khawfni dzaqdzaq dawrdawr birnaeq. Aerkhawfni tiqtiv keuvlar ngae aqyawfmaf-anr jir noeqsiq ler nga. Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq dawqmaeqni laer tsaqtsov naeqlaf-euq heu, aqduimaf heugar banqgha banqgha-aer jawr-eu maqngeur-eu. Nuideuq hawqnyoer yabi bir lar nga. Aqdui taef-aer mrnya-eu jeq aqdui mr-ir ni laer heulof-aer mawrlar nga lawr lawr. Nawq-anr bae heulof ghae lar mir-a laq, tiqjeq maqmr dan nyani, teuvkaf teuvshir lef-anr nae uqcif cifle ngae khawfni tiqjeq maqdeq le ni aqsur aqtov lof ghae luf le aqnymr daefzir. Hur tiq ghaq maqghae nga arlawq, nawmaf yawdui marnya nga. Maqpar dzaw ghaq jeq nga arlawq. Marmar aernar yawqghaq navluf tiqtiv maqngeur nar tiqtiv ghae mae. Nar teu aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha myawq mr yarngaeq maqdaeq bir nya-eu mirnae, khoerghaq bi janr ma laer dur nar lawr, aqyawf-anr bae bafnaeq-ir gar nae arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, bafkhof laf-awr yawqha janr. Khoerghaq-anr jeq bifnaeq khawf bafkhof laf-awr nae yawqha taef janr jir, khoerghaq janr ghaq nyani maqngeur ni, heulof-aer shaqluf nga. Nar teumirnae heugar deuq nae mawrlar ngeur nar, aqdui paeq-a saqlaq aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu yawnya ngeur nar, saqlaq, nawr saqlaq pyeuf-eu teu, yarmof dawqtawvluf taeqjur jir de. Hawr nae yapyawr-awq maqya ni jawr nga lawr saqlaq-awr nawr beu. Arbawr khawf gargum le nga lawr saqlaq-awr. Saqlaq-awr miqdzaq heu hmq awqcawv-ir taq nga lawr. Nar jawr nar ngae nan saqlaq guiqlanq dawq ya maeq beu. Nar aqyawf nymr aqyawf, aqyawf mir aqyawf saqlaq ghaq guiqlanq dawq parya maeq ler-eu beu. Nar tiqpov nar aqduimaf noeq nar saqlaq teu-aq aqjox jawr navluf Miqyaer dawq pi bir can mirnae aqjeq par laeqhmq-eu tiqpov taef-aer laer khaqmae ghawrpav nar Miqyaer dawq yawr yawf dovle mae. Ngeur mae laq? Maqngeur-a. Nar aqdui hawmawr-eu deuq, awr teughaq heu tiv-eu tiv-eu mrluf nga. Teumirnae saqlaq heujeq mr-eu maqdan nga laer hawdov nae aqdui gar ur ir-euq nar, haeq khoer nga. Saqlaq mr paq-aer ghae-eu jeq saqlaq mr, nar nawr mr paq-aer ghae-eu jeq mr. Saqlaq nawq-eu gar mr dan le nya mae laq? Saqlaq nawq-eu gar mr dan le nya de. Nawr saqlaq gar mr dan le nya ma laq? Ma. Teumirnae aqdui ya hawdov nya aqgeu jeq saqlaq ghaq taef-aer mrnya-eu jeq pyeuf nga. Hawr nae aqgeu jeq ngar saqlaq-eu dan mrba naeq nya-eu jav nga laer ya hawdov nga. Maqngeur law nar, yawqjeq navluf aer ma, tiqsiq lir aer ma, saqlaq-anr taef-aer kur-eu ngeur nar, aqdui Kalizaq armur teu-aq tiqgar-aer maqer nya. Aqyawf tiqjeq mrpov mrlav mrlav jawr-eu jeq taef-aer pyeuflar lawq. Nar haeq par haw tsaf ghae ma. Morseq aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar-euq, maqma-aer nar, aqjeq laer ya kur nga, mirnan nan jawr maqngeur, huq nan jawr laer kur nya mae-aq? Aqjeq laer ya kur-aq, mirnan nan jawr. Dzeurlaf ngae jawr maqngeur, mirnan nan jawr laer aer nya mae-aq? Huq nan jawr, ok, yawqha navluf เข้าใจ nar geuf nya mir-a lawq. Morseq garkawv dzaw le. Nar Morseq garkawv dzaw ngae ngaq jir yawduir mar coeqlar nya le, aqcuiv cuiv law-a lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar khawfni yajanr mae laer siqnya gar nar yawmuiq paq-anr maqjanr nya-eu tiqkawv pyeuf-eu mirnae tiqkawv lof dzaw lanqlar ma-a lawq. Tsawrhaq gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq gar mrzaq taef-aer maqngeur-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-eu-aq, zawr huiq-eu kuirtof ciq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae tsawrhaq khoerghaq-anr hawngae, aqjeq jeq mrnya-eu nga laer maqngeur-eu, aqcawq-anr ghoe-awr aqjeq jeq mrdov laf nya-eu nga laer yahaw-eu mae. Heu-aq, Morseq-euq tsawrmawf Yeqdaqyor nae Morseq-anr maeqnaeq-eu dzoeqdzaq mae. Khoerngae, Yeqdaqyor Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr mr-eu maqtsaq nga. Heulof-aer mr nar, nawq-euq gharduq maqaer, nawq-euq tsawrhaq-euq gharduq maqaer, yawshaq taef-a. Gar heu-aq, nawr tiq ghaq taef-aer mr ghaq coer-eu gar maqngeur nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq na, yawqjeq navluf yawqha taef-aer baftawv-awr mrmawf-eu mae. Morseq khoerlof-aer mrluf gar, yawqghaq navluf-euq gharduq muiqdzaeq-eu dzoeqdzaq, Yeqdaqyor maeqbawq bif gar geuf-awr parlar-euq mae. Yeqdaqyor nae maeqbawq bif-eu gar, Morseq hageuf-awr, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer mr-euq mae. Haigar deuq bae gui ngae tiqjawr, gar mrzaq hawr-eu sheuqghae-eu tiq ghaq aerngae aqgeujeq beugar-eu jeq nya ma-awr, gar mrzaq aqduimaf yawqghaq navluf pyeuf nya mae laf? Pyeuf nya mae. Nar, nawr khawfni gaja laf maqngeur nar, tsawrhaq-anr bae sheuq-awr nae gar bimr haw taef-a lawq. Nar nawq-anr khawf siqlar taef-a. Tsawrhaq heughaq gar hawdov hawdov-aer mrnya nga ler, gar hawdov hawdov-aer mrnya ngae aer-eu teu-aq, aqdui maqaer-euq gar khawfni, heujeq jav nga lawr, khoerjeq jav nga lawr laer maqngaeq keuv-euq khawfni, tsawrhaq khoerghaq, awq, ngar tiq hawr nae nyiq maeqnaeq nar, aqyawf-aq smr hawr nae oeq laer heulof-aer le dav nya nga. Haeqnar heulof-aer gar mrzaq laer taef-aer maqngeur, sheuqghae-eu tsawrhaq bipyeuf lar nya nga. Yawjeq majeq nawr gaja jawr-euq ngeur nar, ghawqmya ghaq jawr-euq ngeur nar, nawr aqgeu ghaq-anr tser-awr nae, aerma aqgeu jeq mirnae tsawrhaq tiq ghaq-anr tser-awr nae, aqcawq-anr bae bi haw-eu ghaq parbi geufle siq. Nawr aqyawf sanr nga teu. Aernar nawr gaja tiq ghaq-euq lafkhoer nae tiq ghaq tserdov laf nga-eu gar ghaq. Nar heugar ghaq nar nuideuq-anr bae bi haw nga. Aqjeq mirnae nawr heughaq-anr tser-awr nae bi haw-eu le? Aqjeq muiq-eu la aqyawf? Nuima taq coer-eu nar lawr. Aqgeu geujeq maqaer khawf hawdov nya-eu mirnae nar lawr. Aqgeu jeq mirnae siq. Yawcar mirnae. Sarjax zif-eu khawfni ngeur. Teumirnae heughaq-anr tser-awr nae nawr aqyawf-anr bae tiqjeqpaq khaerghae ngeur nar, aerma, aqyawf-anr jan nya mae, ghoe nya mae, aqyawf-aq haiq gar danqbae taef-aer maqngeur, arsaq saq gar keuvni cantae mae laer heulof-aer nawr siqnya-eu mirnae aqyawf-anr bae khaerdar mae lawr. Ghaqdoer doerlar-eu teu-aq, gar yawkhav-aer yamr mirnae ghaqdoer doerlar-eu maqngeur-a. Ghaqdoer doerlar-eu teu-aq, aqjeq nga nar, nawr heu tiqdawq ngaeq-eu ngeur nar, aqkar nov tiqdawq parya ngaeqpov, aqkar nov tiqdawq parya ngaeqpov, ngaeqpov ngaeqlav lav-eu gar doerlar. Nawmaf, aerma, ardanqbae ngae beu aqdui ha-euq heupov nar armar de. Heupov nar, nawr nawq aqkuir bae tov lof-aer naeq-aer naeq-aer can ma yawq nar navluf. Ke ngar can-ir-a nar, armar kuir jeqhuq de, nar car kuir de, nar armar kuir de laer heulof-aer yaghae mae-aq? Ma, nar teumirnae nawr nae ngar geufmawf-eu, aerma, zaqkhav uqdzan ghaq khawfni, tiqtof nar tiqtof, tiqtof nar tiqtof laer khoernav nav-aer ya aer-eu maqngeurni, aqyawf hawdov hawdov-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq geufmawf-a. Maqngeur nar, aerma, tiqjeqpaq khaer-euq nar, heulof mae laq, heulof mae laq, heulof mae laq laer yawpov navluf narhaq ngeur nar, nawr maqpar janr-awq, ngar janr ma laer heulof pyeuflar-eu maqnga laq? Armyav ghaq teu tiv yawqjawr navluf sheuqghanr ma laer dur khawf teu tiv shirlar-aq sursur aq jawr-aer. Ngar janr ma teupov-aq, teughaq khaer maqaer lawr khawfni lawr, teughaq khaer ngae teu-aq ngar janr jir ma laer aer-eu noeq-eu armyav aq jawr-aer. Nyiq ghaq smr aq jawr taef nga-aer. Nuideuq nar aqgeu deuq-aer awr bi khaer deuq nga-ar lawr. Saef-awr laer nar khaq. Nar, nawmaf heugar deuq bae teumirnae sheuqghae tsawrhaq nae hawr nae gar mr-eu tsawrhaq beugar de, gar mr nar aqsur ghaq khawf mrnya nga teu aer-awq ni yabi aernaeq nga. Aer-awr sheuqghae artiv keuvlar-eu ngeur nar, maqaer lawr khawfni hawdov hawdov-aer mrnya nga. Hawr nae aqyaer huiqdzaeq jeq-aq yawsanr ghaq aqjeq geufmawf-a laer, yawsanr ghaq-euq nuima siqnya hawr nae mr nga. Nuitsaev biq ngae teumirnae maqshaq. Yawsanr ghaq lawnmr-aq heulof-aer noeqtsaev-eu mae, yawsanr ghaq lawnmr-aq heulof-aer janr mae laer nuinoeq khoer urler-euq nar, aqyawf sheuqghae khawfni maqshaq-ar lawr. Nar haigar deuq bae hawlar sher. Nawr ghaq nar Morseq pyeuf de, nawr hawr nae ngar Morseq pyeuf ma lawr. Nar Yeqdaqyor nar, aqdui taf-aer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, aqdui-euq sheuqghae tsawrhaq khawfni muiq-a lawr. Khoerngae Yeqdaqyor Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aerma nawq-anr de ngaq-anr de aqjeq laer aernaeq nga nar, nawr mr-eu maqtsaq nga. Tiqpov navnav tiqghaq navnav heugar-eu dawq yagaq-eu taef-a jov ghae-aq, nuima taf laer piqtaeq shaw. Piqtaeq shaw-awr nae nyiq kanr danr nga, tiq kanr nar aqcir cursar ni jawr. Nyiq kanr tiq tanr nar tsawqpaef tsawqpav lar-awr nae nuima paelar-awr nae maqpar mr ma laer teu. Nar teu aqjeq laer aermawf nga aernar, maqnarhaq jir-eu gar nuima paelar-eu lawr. Nawr mr maqtsaq nga-euq tiqpov navnav beu kawqsheu tersar nae khawfni ir nga lawr. Nawr mr-eu teu maqtsaq-eu jeq nga-iq laer heulof-aer laf maqngeur nar, teulof maqngeur heulof-aer janr nmr aqjox nga laer heulof khawf ngaeq nya nga lawr. Tov Yeqdaqyor beu aqli cawqcawq aqli ngaeq mirnae maqsiq. Tiqpov parya hawduq-ir nga aqgeu weu shar aqjox-aer zmq taq nga laer, nawr mr-eu maqtsaq nga laer aer-eu ngeur nar, nuima piqtaeq taqkawr siq laer aer geuf le. Aqjeq nga aernar, awq, ngar mr taf-aer muiqdzaeq-eu kanr javlaf laq aernar khawfni nuima pan-awr nae par hageuf-eu aqjeq laer aernaeq-a laer, nawr heulof-aer mr nar aqjeq nga jeq. Nawr ngaq nae aer lof-aer mr nar, nawq-euq gharduq khawf muiq, tsawrhaq baqmaf-euq gharduq teumirnae, aqcawq nawq-anr bae nuinoeq nuidur biflaf ngae tav laer taq piqtaeq. Aqjeq mirnae aernar, khoergar aerlar-eu khoer-aq, yawmuiq nar khawf nawq-anr khawf muiq, aqcawq-anr khawf muiq. Maqmuiq nar khawf ni nawr narhaq-euq taef-a lawr. Nar aqjeq mirnae, nawr khoerlof-aer mrluf le laer aerkhof yawduq baw dzaeqlar siq-a lawr. Teumirnae, teulof aqjeq janr janr-ir teu, aqduimaf tiq ghaq tir-aq ngaeq ngae beu, teulof aqjeq janr-ir teu laer heulof ngaeqlar mirnae, nuima tiqpov taef tsawqpuq tsawqpae lar paq lawr. Nawr ghaq nar kawqpyur kawqtsar jur ni mrsaef le-awr nae, tiq ghaq paq lar-awr nae, aqjeq janr teulof janr-ir nawr laer aerlar-euq nar, myavnuiv ghawrzir ghae-awr nae-a lawr, nuima jir-euq ghawqshar shaq-aer ghawqpar ghae-ir nae, maqpar mrmawf ni pyeuflar mae lawr lawr. Armyaq teulof puq haw mawr haw-iq nawr mrsaef le keuvlar-euq gar oe ur-awr nae, teulof aqjeq janr janr jawr-eu nawr teu, heulof aqjeq janr maqjanr-ir laer ngaeqlar nar, aqma Kalizaq iqnan tiqkhaeq larkhaeq tiqnav tiq taef-awr ni pyaeqka-awr nae ngar heughaq-anr maeqnaeq-a sher laer, heulof-aer ghae haw ma. Ghae haw mae. Teumirnae yawqha navluf iqbax sharpyaeq de-a lawr. Teumirnae Morseq-aq heulof-aer mr ngaq-a lawq. Morseq arsaq saq-anr ngae Yeqdaq Yor nae aer-eu lof-aer hageuf-aq. Teumirnae dzawlanq kala kar-euq Morseq aqjox jox-aer yaghae-awr nae sheuqghanr sheuqbymr nya-eu tsawrhaq pyeuflar ngaq laer-a lawq. Keq sheuqghae nya dzaeqlarni Morseq yapar lar-eu shif jeq-a lawq. Nawq-anr bae aqgeu kawv tafler nya laer sharnoeq de. Tiq, guiqlanq sharnya-eu tiq ghaq yapyeuf lar-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer maeqshi tsawrhaq heudeuq-euq tsawrhaq, tsawrkaq geuf-awr, aqyawfmaf yawkaq dawqja dovlar ngae, Miqyaer-anr anaeq-eu tsaq mae. Ardanqbae-eu jeq-aq, guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq, guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq aernar, khaqmae nae Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-eu, aerma Miqyaer-anr narhaq-eu, navmaqtser naqbawr hmq yawkhav khav-aer ya narhaq nga laer mawrlar-eu tiqjeqpaq pyeuf-a. Nawmaf-anr ghaelar mir-a laq? Tiq ghaq paq garkawv tiqjeq jav nar, heulof janr-awq lawr, heulof janr-awq lawr, heulof janr-awq lawr laer aqduimaf yawduirma-aer kawr nya-ar lawq. Aqyawfmaf-anr bae maeqnaeq-eu lawr, garkawv heulof-aer shawq lawr laer lawr. Tiqpov nav Miqyaer jawrgar-awq maqpar lekeuv-ni, yawqha-euq nuinoeq nae tiqpov taef-aer tav laer aerkhof naeq nya-awr nae, muiqmuiq doer doer aqdui dawqtawvluf-anr maqsiq nya-eu gar garkawv-awr nae narhaq-euq taef gar khawfni, ghawqmya pov maeqbawq teulof-aer bifnya mir-a lawq. Nar-aq teumirnae, narhaq-eu laer aer ngae, armyav ghaq hawrjeq lawq, aqgeu jeq mr-ir ma laer aernar, gar yawhuiq huiq laer ghae khawf muiq-a, yawzaq khawf muiq-a. Arcuiv nuir-awr nae nuinoeq arcuiv sharnoeq sharnoeq-aer mr le. Armyav ghaq arbof boftaq-eu jeq jav le. Aqgeu jeq yajanr nga laer, tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq, maqngeur nar aqjeq noeqdov-a nar aqjeq tavtav mr-ir-eu aqsur ghaq le. Teulof ghae lar nya-ar lawq. Nar teumirnae, marmar-aer nar, aqdui ha nuir-awr nae nuinoeq bif-eu heujir aryaer huiq nga, Miqyaer-anr narhaq-eu jir aryaer huiq nga laer mawrlar-a lawq. Maqngeur nar de, aqdui ha nar-eu hmq saer laer ghae gar tiqjeqpaq caev urlef nar, caevpov caevpar maqghae nya-eu mirnae nuima suqsaq lar laer khawfni ghawqmya pov javlar-a lawq lawq. Ke, nyiq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, yawmuiq-aer dawqtsaf dawqdzawr yamr nyalar-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Ghawqmya pov Kalizaq armur lafkhoer lawq, gardzaq garkawv jav-eu heu-aq, yawqghaq navluf-aer aqyawf tiqjeq-aer maqghov shaw-euq mirnae pyeufnya-eu mae lawq. Narhaq yawjeq majeq nga paeq-a zaqdeuq-euq lafkhoer aer ma. Ngaq ha beu, yawqghaq navluf heulof-aer yajanr-a de, heujeq pi-awr nae of le de, hawher nae de laer aer nar, tiqkawv lof-aer nuir nae narhaq-euq gar nae lawq. Heumyav ghaq dzerlar laf hawjeq, teulof maqghov shaw-aq laer lawq. Nar teumirnae, aerma aqdui ha-eu Kalizaq armur arpyar aqjox javle, aqdui yawqha-euq nuima-anr bae jeqhuq saeq ur taq ma laf. Maqngeur nar, aqjox-aer le davlef le, aqjeq jeq yabif yadamq nga laer nuima lafkhoer shardawv taq ma lor. Aqdui ha tiqjeqpaq janr, yawbui tiqjeqpaq janr laer nar lawr, yawjeq majeq, caershuif dzaq-eu, Christmas janr-eu, uqduq tanqnymr tsov-eu, aqduimaf de, haeqgar heujeq janr laer ma de, heunan hawr nae heunan-anr nae, nar aqnymr-aq bala smr siq jav nga siq de. Nar aqduimaf janr ngae pov tiqjawr heupov-aq, Aqpyar heulof-aer daq-awr nae janr ma, uqdzan heulof-aer taq ma. Hawr nae heupov-aq aqdui paeq-eu saqlaq deuq kur ma. Nar aqjeq mirnae heupov heulof-aer janr le, yawqpov yawqjanr lof aqjeq mir maqjanr le laer heu jir ni, dawqdzawr yawqjawr navluf yashawq nga. Heu nar nan nae yawdaef daef-eu jeq. Aerkhawf ni arpyar pyar ma ngeur dzaeq lawr. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqgeu jeq garkawv-awr bae noeqpoeq le. Yawjeq majeq, yaerbof dzaw gar noeqpoeq luf ma laq? Aqduimaf yaerbof dzaw gar noeqpoeq luf-eu ngeur nar, nawr aqjox janr nae aqdui ha Kalizaq armur deuq yaerbof bi dzaw le nyani ghaq bif luf-eu le. Kalizaq armur yawjeq majeq aqdui paeq-eu hawrjeq lawr, สมาชิก deuq, กรรมการ deuq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya nga le, ngar tiqgar paw gaq haw le lawr. Aqjeq nga aernar, saqlaq heughaq pu tiq pu-anr jawr-ir nga. Nar pu heu pu-anr jawr-ir ngae tiqjawr aqyawf hawmawr nga. Aqyawf-euq กรรมการ deuq nar, tiqghaq-iq taef-aer khawf ni yaerbof maqya dzaw nga siq laer lawr. Teumirnae garkawv-anr bae mirtsaq hawkhaeq-aer nae dar ngae aqyawfmaf dar nya-eu mae. Aerkhawf ni yaerbof yaerdawq-anr bae maqsiq nya-eu mirnae, tserpav birpav-eu maqaer, maqngeur nar yaerbof-eu dawqpaeq taq-awr nae yadar lar ngae-aq, aqyawfmaf-euq gharduq arcuiv yawshaq nga. Nar saqlaq-eu gar ghaq noeqtsaev nga. Or, aqdui ha-euq กรรมการ heu-aq, mirkhanq-euq dzoeqdzaq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq dzoeqdzaq jir yabi ghovshaw nya nga. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov anav Miqyaer-euq dzoeqdzaq-anr maqghovshaw nya nar, yarkhaq darlar ngae tiqjawr, garkawv-awr nae taef-aer haw-awr nae, Miqyaer-euq saflar aqjox-aer nya, maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox nga laer maqhaw dov nya-eu mirnae, saqlaq ghaq nar, heugar deuq bae aryamq bif mawf nya, nyiq khof smr khof laer aer-awr nae aqyawf danqbae-awr aqnymr keuvni janrluf-a siq. Yawjawr navluf yaerbof dzaw-euq narhaq gar nawmaf ABS 3 dzaw le, ABS 4 dzaw le heu tiqkanr nga. Aerkhawf ni aqnymr bae nar, ABS 2 laer kur-eu jir gaq haw-eu jeq mae. Arlawr nawmaf nar aqjeq-a laer maqghovshaw jir-eu khawf jav-eu paq maeqhu paw par ja sawr naeq taef-a. Aerma heu 300 ชั่วโมง ya dzaw nga, smr khof byanni aqjeq gharduq bi dzaw le aernar, aqyawfmaf ardanq bae-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq bi ga ur-ir ni, nar nawr jir maeq ler nya de. Nawq-euq โรงเรียนพระคริสตธรรม jav nya heu nar, yaerdawq khawqnymr bae yataf-eu armaf laer taef khawf maqngeur-a. Yaerdawq khawqnymr bae sheuqghaq ya yurle-eu laer taef khawf maqngeur-a. Narhaq heu mirnae yaerdawq khawqnymr aqjeq mirnae javluf le aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq bidov larni, hawr-eu aqkaqzaq yaerbof yaerdawq dzaw ni, nar heu nyiq jeq yaerdawq khawqnymr mrluf nga laq? Mrluf nga arlawr. Yaerbof dzaw heu haeq bala yawfsiq aqyawf bi dzaw heu khawfni khar ghaenya lof-aer janr. Nar tiqtiv heu tiv-aer dzaw keuvlaf-eu nar, ป.ตรี khawfni par pan nar, aqnymr ngar yagaq lof-aer nar, saqlaq lor arlan jir ni ป.ตรี pan laer ghae-a laer teulof-aer aer-a lawr. Nar-aq teumirnae, heulof yagaq ngae laqkhaq caer lar paq-aer maqghae nya laq? Heu-aq, tiqghaq ghaq bif-awr nae yaerbof yaerdawq dzaw laer ghaq bifnaeq paq-aer ghae-a, saqlaq saqma bipyeuf ler-eu maqngeur. Nawq-euq uqduq tanqnymr Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer bidaef nya mawf ngeur nar, sanqbof dzaw gar taef-aer ghaq taqbif, yaerbof dzaw gar jir ghaq bif-awq. Zaqguq deuq yaerbof dzawluf mae laq? Nawq-euq Kalizaq armur bae zaqguq jawr-euq ngeur nar, nar, nawq-euq lof-aer tsawrkhof khawvlar ngae hawr taef-aer yaerbof bi dzaw-eu laer ma laq? Maqngeur nar, nawq-euq Kalizaq armur bae aqnymr bae canrawi zaq-anr ngae nae yaerbof yaerdawq dzawluf mae laq? Yawqma ma laer yawmaf maq laer, zaqguq deuq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefluf nga laq? Aqdui-euq Kalizaq armur maqngeur nar, aqdui Kalizaq deuq-euq zaqguq nga laq? Aqcawq taf-aer pardoer dzaeq-eu zaqguq deuq. Haeq nar teu aqjeq mirnae garmanr kaq-ir ngaq aernar, aqdui-aq keuvlar-euq gar taef-aer haw-awr nae maqkeuvlar-euq gar maqkhmq-ir-euq mirnae heulof-aer nga. Nar ngar yagaq lof-aer nar, yawjeq majeq mawq-awr heu garkawv tafler-awr nae lawr mirnan nan narhaq ngae, mawq-awr pawpav pyur bif-awr nae aerma dzaw jeq dzaw kawv bif-eu teu-aq, narlar-euq taf nar, aqjox-aer janr nae ya lavsav nga, ya paqtaf nga, aqjox-aer ya ngaeqghae ya bosav nga laer heugar-aq, ประมาณ 90% pyur-ir nga jeq. Aerkhawf ni, maqpyeuflar-eu nmr kaq mawrdo-aer aqjeq aqjox ya lavsav la, aqjeq-aer jeq ya janr la laer aer-eu khoer-aq, 10% taef nga laer teulof-aer-a. Teumirnae iqnan aqdui jir ni Kalizaq armur lafkhoer-aq, garkawv heujeq jav mirnae garkawv taef-aer noeq noeq-aer banq gha banq gha jawr-euq ngeur nar, aqdui-euq aerma, aryaer huiq gar nae maqmr ni byaer taq bijav nar tiqnan cantae mir lar de. Aqdui-euq nanqshaev deuq, aqdui-euq dzoeqdzaq za mawf nga lor. Aqdui-euq uqduq tanqnymr bae sheuqghae mawf-eu nuima anr nga laq laer heu, aqjox janr nae nuima bi anrlar nmr laer, yaerbof yaerdawq aqnymr nae maqmaeq ngeur nar, maqnyiq ir nya-a lawq. Nar cawmaf aer-eu, cawtser-eu deuq lawr, zaq teu-aq, arkhof aerma, 7 khof-anr nae lafov pawpav teukaq teukar jeq nya. Maqngeur nar 10 khof teukaq-anr nae lafov pawpav teukaq teukar-anr bae, Miqyaer-anr bae yasiq nya-eu ngeur nar, yaerdawq-anr yasiq nya-eu ngeur nar, aqyawfmaf tsawrkhav khavlar khawf garma heu kanr nae maqdov ir ni zifdan ni yawf nya-eu myavdzaeq nga jeq. Aqjeq laer aermawf nga. Tsawrkhof khawvlar nae Sanqpaq Yeqsur bae janlar-euq teughaq nanqmyaq yawcuiv nga laer heulof khawf ni mawrlar. Teumirnae, nawr iqnan heulof-aer yawmuiq-aer dawqtsaf dawqdzawr mrluf maqlaq. Nawq-euq zaqzaq nyir tiq ghaq nae, zaqguq tiq ghaq-anr keuvni, Miqyaer aqjox muiqlaq, Miqyaer aqjeq janrnaeq luf la, nawr aqjeq janr laer ghae le laer zaqdeuq-anr bae jir dzawrnaeq luf maqlaq arlawq. Smr jeq tiqjeq ir ma, tiq nyiq smr. Miqyaer nae bimawr le-euq jeq byavtsaevni yadzawr maeq nya-eu mae. Aqyawfmaf aqjox-aer yadaef yajawr yamr yashar-eu garkawv maeqduq naeq-eu tsaq taef-a. Morseq garkawv haw ngeur nar, aerma, Miqyaer-aq Morseq-anr yawkaq-anr jawr ghaq bipyeuf-awr, Miqyaer aqjeq laer noeqnya nar, Morseq-anr aernaeq-awr Morseq ghaq tsawrhaq deuq-anr dzawrnaeq ir nga. Teumirnae nawr jirni Morseq lof-aer, aerma, nawr Kalizaq armur-anr tafler-awr nae aqgeu paw ir le laer ghovshaw taq-euq ngeur sanq-aer nawr dzawrnaeq luf ma laq? Yaerdawq khawqnymr lafkhoer nar, Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni laer heu nar beu mawrle-euq arpyar pyeuf nga lawr. Nar nawmaf yagaq yamawr ngae teulof-aer mrluf nga laq? Yaerdawq khawqnymr lafkhoer mrluf nga arlawq. Aqjox-aer arnavni pyeufler nyani nmr khoernar, taqtawq siq. Aerkhawfni, heu nar, gar mrcawq-eu nuima lafkhoer maqaer, saqlaq deuq-eu nuima lafkhoer maqaer, zaqdeuq-eu nuima lafkhoer maqaer, aerma gar anr ir ni, Aqkaqzaq-anr bae gaqni laer heulof-aer yawqjawr navluf nuima lafkhoer shardawv luf ma. Nar zaqdeuq narhaq-eu jeq jav mae laq? Jav mae. Aqyawfmaf aer nya jeq mirnae yaerbof yawqsiq navluf yadzaw-a jeq, nawmaf deuq lof durler mae aqyawfmaf jir lawr. Bala aqyawf siq aqyawf, aqyawfmaf jir ni yaerbof dzaw luf-a. Aerma nar aqjeq laer noeqtmq nae bi dzaw lef-aer nar, heugar jawr ngaeqkeuv-aq, aqjox ghae nae khawfni, sanqbof dzaw taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq-euq siqyoeq khoer kapanq ir-awr nae, aqyawfmaf aryamq tsaqlar ngae, aqyawfmaf taef-aer yadov ir ngae, tiqghaq-iq aqyawfmaf-euq gharduq noeqtsaev naeq-eu maqjawr ngae, yawqha yawqha Miqyaer-euq garma kanr can nyani laer heulof-aer noeqtmq lafkhoer yaerbof yaerdawq bi dzaw luf le. Tiqpov nav beu ya tsergeuf-eu jeq javlar mae lawr. Zaqsiq tsawrganr bi dzaw le laq, maqngeur nar yaerbof bi dzaw le laq laer nawq-eu myavkhaer teu jeq javlar mae. Nar yawjeq majeq nawr zaqmiq zaqyo aerma jawr-eu ngeur nar, nawq-eu zaqyo zaq ngeur nar, aqnymr nawq-eu nuima lafkhoer guirdeuv deuv taef-a. Aqgeu paw bi le paq nga, aqgeu paw bi nya ir paq nga. Mirkhanqzaq aer-eu lof bi nya ir-eu laf maqngeur nar, yaerbof yaerdawq pawpav bi ir-eu laq. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr mirtsaq khoertav bi jawr-euq heu-aq, zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf taef-a. Zaqsiq tsawrganr tafler-awr nae khawfni dzaw paq-aer ghae jeq dzaw hawr nae, yaerbof yaerdawq-anr tafler-awr nae khawfni, yaerbof yaerdawq-anr tafler-eu jeq ya dzaw. Aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq daef-eu lafkhoer nae uqduq tanqnymr lafkhoer taef-aer janrni gheudov maqngeur beu. Aqdui-euq gar mar mar-aer nar, aqdui-euq zaq heu maeqghanr maeqbymr-awr nae aqjeq nga aernar, mirtsaq-euq lafkhoer ya pyaeq ur ghae nga yawshaef bipyeuf ir ni. Nar aqnymr bae lawr, mirnan dzaw lof-aer lawr. Uqduq tanqnymr nar uqduq tanqnymr laer jav-awr nae, mirtsaq nar mirtsaq laer jav-eu lof-aer khawfni durlar nya nga. Maqngeur nar khawfni aqdui-euq zaq lawr, Miqyaer dawq khoer maqnyiq ir taq-euq mirnae, aqdui aqyawfmaf-anr bae, aqdui-euq myavkhaer maqjawr ni pyaeq ghae ma aer ngae, yagaq ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf yawshaef maqngeur-eu, pyaeq ur ghae naeq-aer aqyawfmaf khawf yawzanr pyeuf ir nar teu ghawqshar shaq ghae lavpaq ghae maqngeur nya laq. Nar teumirnae aqduimaf yawpaq-aer maeqshaw naeqluf ma lor. Aqdui-euq zaqdeuq-anr bae Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqjeq la laer arlawq. Bimawr le-euq jeq jir dzawrnaeq-awq hawr nae, yaerdawq khawqnymr zaqdeuq nar, khoerkhanq heukhanq-anr bae gardzaq garkawv jav nga jer nar ngamaf khawf dzawrgaq naeq ma de. Nar yawjeq majeq nymrcif lof-aer ngaeq lawr. Uqcif paw nawmaf ghofler nga lawr, nawmaf irkanr ghofler nga lawr. Tov-awr heugar deuq nar yaerbof dzaw zaqdeuq, hae ngaq khanq-anr aerma shiq mirkaq-anr nae oe-eu deuq naeq-aer dzoer-awr nae cawq parbi cawq taf le. Tiqpov nav maqsar marsar ghae aqyawf tiqjeq ja pov ja lav gar awq dur. Aerkhawfni, bisiqnya-eu lawr. Aqdui-euq maernmr deuq khoerpav jawr-awr nae, Miqyaer-euq gar aqjox mrluf-awr nae, Miqyaer guiqlanq aqjox yamawr-awr nae, Miqyaer-anr bae aqjox zif nga laer aqyawfmaf-anr bi gaq dzaw luf le. Teumirnae, nawr jir ni aryamq pov-awr nae heulof-aer janrluf ma laq? Mawrle-eu jeq heu zaqdeuq-anr bae biftsaf ghaenya ni arlawq. Heupov-aq oeq jeq tiqjeq bae haw-ir ma. Tiq nyiq smr. Bawqtov zawr tov nya-eu tiq ghaq yapyeuf lar-eu mae. Yamr yashar-eu garkawv maeqduq naeq-eu tsaq taef-a. Bawqtov aer-eu teudawq-aq, aer ma, arnavni khawf muiq gar dur mae le. Hawr nae, bawqtov maqtov nya-eu tiq ghaq navnav jawr ma laq-eu gardeuq bae? Maqjawr-a lawr. Yawqha navluf bawqtov tov nya. Aerkhawfni, cuiv duidui-eu jeq aqjeq nga aernar, bawqtov khoer mrpyeuf ni janr-eu. Nawr jir ngaq lof dur ler lawr maqsiq. Ngar jir jarbof ma de. Or, ngar ya cantae-eu jeq tiq nyiq smr oeq ngaq kof shiq yaef ghoeq tser tov ma de. Janr ma laer tov-awq ni aryamq keuvlar ngae-a. Hur laer khoerjeq-awq maqjanr-aq heu-awq maqjanr-aq heu-awq maqlaev nya siq taqgeur siq taqgeur siq taqgeur siq laer aer-eu teu-aq tiqjawr-aer maqkeuv le-a le-a lawq. Tiqjawr-aer maqir keuv coer-a. Nar tsawrhaq heu-aq, heulof-aer ngaq jir iqnan sarkaq lawr ผลัดวันประกันพรุ่ง taq-aer dawq heudawq aqjeq laer mawf nga. Nishawq nishawq laer kurtaq mirnae tiqjawr-aer maqkeuv le nga lof. Hawr nae, nishawq laer taef-aer maqngeur, taqgeur siq yawqdawq yawq aqjeq laer parjav siq. Aqkar no, nar aqjeq laer parjav siq. เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน laer nar ก็ไม่เคยได้ดูอีกเลย มาทางไหนก็ไปทางนั้น arlawq. Marmar-ir nar haeq laer maeq nga cawq. Noeqtsaev nya-eu jeq lawr. Yawjeq majeq aqnymr khawfni euq laer ngeur-awr nae aqkar no khawfni euq-eu garkawv mae nar lawr, aqnymr nae nuitsaev biq-awq-a jer. Nawr ngaq myawv kof myawv lafkhoer noeqtsaev nya-eu jeq nar aqnymr nae tav laer noeqtsaev-awq-a jer, dawqdawq-aer taqjawr jer. Garkawv kawv ma maqngeur-eu nar lawr. Aqjeq mirnae gaq-aer nga aernar, tiqpov nar nawmaf ghae haw ma laq. บาปสารภาพ nar iqbax ya sharpyaeq, iqbax ya jadov-eu nar, ข้อความ bof laf mae lawr. Aqduimaf garkawv ya cantae-eu jeq jav nga teu. Nar saqlaq heughaq saqlaqma heughaq bof laf-eu ngeur nar, heughaq nmr ngaq-anr bae garkawv tiqjeqpaq cantae-eu mae laer bof laf-eu hawmawr-aq bof laf nga laer. Tov khawfni nawr-aq myav hawmawr-eu gar nae tiqpov taef-aer maqpan-ir nga nar, aqjeq mirnae aqjox ghae maqsiq ngaq-aer ma teu, khaeq nyiq pav-aer jav-eu khawfni laer toeq nae gui nar khawf jir-eu. Tiqpov nar garkawv yawhuiq mae laq? Maqhuiq-a. Nawq nae noeq lof khawf maqngeur-a. Aerkhawfni aqjeq-aq, teugar myavnuiv kawflar kawflar jav, narmaer kawflar kawflar jav-eu khawfni, maqjanr gar garmanr kaq-eu jeq maqdzaeq aqjox par janr paq nga laer ghae maqnga laq? Teumirnae nuitsaev yabiq paq-aer ghae ngeur nar, bawqtov tov-euq lof-aer aqnymr nae janr nya ngeur nar aqnymr nae janr-awq. Nar tsawrhaqzaq nar haeq laer dawq-a jeq. Janrmawf lar gar dawq-eu lawr. Nawmaf tov lof dawq haw ma laq? ไม่อยากทำอะ Maqjanr nar nya, maqjanr nar nya, taqgeur siq. Khar nawr janr taef, khar nawr janr taef, khar nawr nuima arcuiv anrlar nae janr ma maqsar nya, nymr bae maqsar nya. Teulof-anr ngaeq-aer ghae lar nar ngeur dzaeq lawr. Ngaeq-aer yawqhar yawqha nyaeftaeq khar lef-awr nae, aqjox ghae nae awqni 10 peu 15 peu nuijeq heupov-aq, tur-awq laer aerkhawf ni maqtaeq luf nyani par pyeuflar siq nar. Nyiq kanr danr-a laer tsawrhaq maqjanr nar maqjanr ni huiqbaq zawq byov ghae hawr nae, nuir nar khawf nuir tsov byov lef-awr nae yawqjeq-anr maqpar haw ni tov lof ghae-eu lawr. Tov lof-aer mir-a laq nawq-anr jeq. Nar, yawtsaq maqbaw nga teu aqduimaf teu. Teumirnae bawqtov tov-eu teu tov saef le khawf ni, aerma tov saef-ir nga jeq mirnae nar maqpyeuf ler nya mirnae lawr. Yawqha bawqtov yawqha paetuv paetuv-aer, nar yawqnan navluf bofpar bofpar jawr mae. Aqjeq mirnae nar iqnan heu taf-aer bof, nishawq-aq khoer taf-aer bof, nishawq-aq khoer deuq mr bof laer nar, noeqmawr lar ngae-aq, maqpov mawr nya nar, aqgeu jeq ya janr-a laer lawr lawr. Teumirnae bawqtov zawr-aer tov nya-eu tiq ghaq pyeuf ngeur nar, nuitsaev zawr-aer biq nya-eu tiq ghaq jir yageuf nga laer mawrlar jeq pyeuf nga lawr. Nar ngaq tiq nyiq smr, maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq tserdov-awr yasheuq ghanr yaf-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-anr bihaw-eu Miqyaer-anr guv-awr mrnya-eu jancoer paq-aer ghae-eu pyurshuir hawr-eu myavpyawq-anr maqhaw-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tserdov-awr, artanr, aryar, 50, 10 ghaq-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq laer bibaw-eu tsaq taef-a. Heu nar Yeqdaqyor nae Morseq-anr aernaeq nga, Morseq-or laer, nawr yawqshawq navluf uqshawq yawnaf-aer tur-awr nae tsawrhaq artanr aryar ghaq-anr nae aer ma, lar-awr nae nawq-anr bae Miqyaer-anr bae tanqshar naeqlaf sher laer, nawq-anr bae ngaeqcawq lar ngaeqcawq lar-aer, nawr yawqjeq navluf mrjir-eu maqngeurni, tsawrhaq 1000 ghaq-anr lor, 100 ghaq-anr lor, 50 ghaq-anr lor laer daeqbir-awr nae janr-awq lawr laer aernaeq nga. Aqduimaf mrluiv jircoer-a. Nar aqnymr bae armyav ghaq-euq Kalizaq armur กลุ่มเซลล์ laer heulof-aer javluf le, yawqjawr navluf กลุ่มเซลล์ arlawr. ไมค์ jav mae laq? ขอไมค์หน่อยได้ไหมคะ? Nawmaf aqjeq mirnae กลุ่มเซลล์ janr le teu. กลุ่มเซลล์ laer aqgeu jeq-anr bae kur-aq, aqsur-aq กลุ่มเซลล์ laer maqgaq haw le. กลุ่มเซลล์ laer maqgaq haw-euq armur murzaq murzaq-aer guiqlanq shar taf-euq laer jav-eu lawr, yawqjawr navluf tiqjawr-anr 10000 laf 2000 laf yawqha navni arlawr. Ok, กลุ่มเซลล์ garkawv ja naeq-aq sher, nawqha aqjox-aer mrluf le, aqjeq mirnae กลุ่มเซลล์ dovlar-aq? Ngar saqlaq paw lawcaf Kalizaq mr sheuqghae luf ma arlawr. Ngar pae กลุ่มเซลล์ laer janr-eu nar, วันพุธ ngae mir lawr, jawrnan dzeur smq nan ngae mir, yawqjawr navluf mrnmq ma nar, armur nar yawbir taq nga laer nar, yawshawr saflar arsiq ghoeq siq-anr nae-eu, gawqjawq gawqjawq laer-euq khoerlof bir taq-anr nae-eu, tiqjawq-eu lafkhoer yaeq zawq ghoeq zawq tser zawq laer teu bir nae-eu, zawq teulof gawqjawq teu bir taq-anr nae mrnmq le arlawr. วันพุธ ngae mir tor วันพุธ nar, aqjeq mirnae กลุ่มเซลล์ janr nga laer nar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf, guiqlanq shar caw ghaq bif laer teulof-eu noeqdov nae teulof janr le arlawr. Aqjeq mirnae nar, jawrnan ngae nan taef-aer guiqlanq shar-eu laer nar, tiqkhaeq tiqyaq taef-aer jawrnan tiqjawr tiqpov uqduq tanqnymr-ir nae cawqcawq taf-eu jeq khoer-aq, heulof uiqler bymrler-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif aryamq maqjav nga laer, shiqshaq jir pawdzer cawqcawq taf nar maqtser guiqlanq saflar pawdzer cawqcawq taf-awr nae tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw jeq bijav-awr, cawqcawq taf jeq bijav laer teu noeq nae กลุ่มเซลล์ laer janr taq nae nymr, ngar geuflar-eu taf nar nymr kov siqsiq urler nga. Heulof janr nae mr danqbae nae mrluf ma arlawr. Yawmuiq jeq mir-a yawqghaq navluf. Yawmuiq nga. Taqguir siq sher hawrjeq saqlaq paw hawrjeq. Heugar deuq bae กลุ่มเซลล์ bae sheuqghae nar กลุ่ม laer, หกกลุ่ม ใช่ไหมคะ? Argmq argmq laer bir taqle gawqjawq gawqjawq. Dawqtawvluf armyav กลุ่ม le nawq ha. กลุ่ม arlawr. Nar heudeuq aqgar nae kurlaq-ir nar กลุ่มเซลล์ sheuqghae-eu tsawrhaq jawr mae laf? Nar ngamaf saqlaq deuq hawr nae-eu กรรมการ aqyuif aqtsu deuq hawr nae sheuqghae-eu deuq hawr nae-eu ทีมนมัสการ laer tov ngamaf aqyuif aqtsu bi ur ghae nga lawr. Khoer nae-euq ทีมงานนมัสการ hawr nae teudeuq laer sheuq nae tov lof mrcaw nmq le. Nar ngar par narhaq siq sher. Heugar deuq bae กลุ่มเซลล์ aqyuif bigeuf ni aer-eu khoerdeuq ardanqbae ngae nae ngar geuf ma laer aer mae laf? Teu khoerdeuq gar cawba deuq lawr กรรมการ deuq teudeuq teulof-eu mq yawqghaq nar สมัครใจ geuf nae-eu teulof bimr ma. Nar teu ma, teu nar beu Kalizaq armur lafkhoer jeq uqja cawq-awr nae กรรมการ deuq ja cawq-awr nae dovlar-euq jeq pyeuf nga lawr. กรรมการ hawr nae-eu saqlaq sheuqghae deuq hawr nae tiqkawv lof bawqdzaq-aer dovlar nae nymr mr danqbae luf ma nymr kov siq. Yawmuiq mir-a, yawmuiq mir-a, guiqlanq maqde lafkhawf taev naeq kar-eu. Ok, กลุ่มเซลล์ yawqdeuq yawq par แบ่งปัน naeq-aq sher aqjox mr laer yadur ler laer maqya ghae aerkhawf aqjox mrluf le laer arlawq. Ngar nar khawfni, mawrtui maqzeu aqkaq puma nae sarcaev aqkaq nae dzawle-eu de. Ngar nar khawfni saqlaq maqngeur aer ma. Ngamaf guqsher aqjox janr nae ir nga laer nar, tiqjeq jeq guqsher ir-eu laqtaf nga aer nar, uqduq tanqnymr maqlar-eu ghawqmyani jawrluf-a. Khoermirnae, uqduq tanqnymr maqlar nga laer-aq, khoerghaq kanr arjawr nae zaq-aer nar khawf gawrshar-ir le. Guqsher ir-eu laqtaf nar, ngamaf yaef mur jawrle. Yaef mur jawr nar, yaef mur-aq, nyiq mur-euq tiq mur, nyiq mur tiq mur laer heulof lavgawq nae, tiq mir guqsher ir teu oeq gmq ir, oeq mur, oeq mur de. Nar guqse ir nga laer nar, bavpur ngae nan, bavcav bavka bavpur ngae nan smq nan nan, uqcif paw ir le. Ir nae, guqse-eu laqtaf jawr maeq nga aernar, teugar Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq teu bi tafsaef-eu teu gharduq maeq le. Sanqpaq Yeqsur aqjox janr bi tafsaef-eu, Sanqpaq Yeqsur aqjox janr nae shir-eu, Sanqpaq Yeqsur ardui ghaq gharduq aqjox lawrnaeq-eu, aqjox janr nae bisiq nya lar-euq teu, khoerpav ardanq bae-anr nae arsaq saq-eu keuvni, heugar maeqluf le, ngamaf lawr. Teumirnae aqyawfmaf aqjir maqya gaq haw deuq khawf, heugar bae guqse ir nar, yagaq haw. Nar nyiq jeq jeq nar khawfni heugar uqduq tanqnymr lar nae aqyawfmaf sarkir khawf maqkaq hmq aqyawfmaf maqaer nya. Nar Miqyaer-euq gharduq aqjox aqjeq tanqpuq le, nawr sarkir aqjox javle laer tiq ghaq tirghaq heulof ja sawr le. Nar guqse gharduq nar heulof muiq nga. Aqpyar hmq muiq nga de. Aqyawfmaf uqduq tanqnymr lar nae maqja sawr lar-eu nya mirnae lawr. Teumirnae yawmyaq ghaq guiqlanq sharcaw sharcaw-aer guiqlanq khawf sharnya lar, guqse lafkhoer khawf sheuqghae nya lar-euq, ngamaf lafkhoer ghawqmyani dov-ar taq. Lof taef ma guiqlanq huiqma. Guiqlanq ma lawq zawr ma-aer muiq mir-a de. Jawr maqsiq lor. Klumsaev-eu yawqgar yawqjir aqjox janrluf le. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif ghaq yur-eu jeq-a lawq. Or jeq lawr, uqduq tanqnymr maqoe maqaer hawr nae, maeqjeq maeqkawv ghovshaw nyani laer khawfni ngeur, Kalizaq jan jeq nar jawr nar ngae nar, naqliq nyiq tsawrmawr-eu taef mirnae lawq. Yawqha navluf bingaeq-eu maqdan-a. Cawqcawq taf khawf maqdan irlar-eu taef mirnae, klumsaev-eu teujir ni yawmuiq mae-a lawq. Ngar nar, ngar nar par kuv cae laf paw ur mirnae nar, aqkaq nae ur maqngeur mirnae ngar nar, ngamaf nar hmq nar kmqsaev-eu taef lar kmqsaev-eu laer jawrle-a lawq. Ngamaf-euq nar, nar aqjeq mirnae aernar, ngamaf nar taef lar kmqsaev-eu Miqyaer pyur daqtaf jir javle. Yaq lafkhoer nar ngamaf maqaer heujeq laer bafcan naeq sher yawq. Nawr myavpyawq tiqpov bimawr naeq sher, sawqtu nae maqsiq ler nga maqngeur nar heughaq mar de laer naeq sher-a lawq. Ngar nar miq-awq laer kurle de, ghoeqzuiq ma le ngar nar, ngar aqkaq nae maqur. Aerkhawf ni ngar kirsaqcaf par kuv cae lar nae, oe nae jan nmr-a. Aqjeq mirnae nae ngar yaerbof dzaw gar nae yaer ma saqlaq ma. Aqjeq mirnae yaerbof dzaw-aer nar ngamaf jawrgar yaerbof nar ngamaf nar tur aqcav dzaw dzaw-a mae. Aerkhawf ni ngar yaerbof dzaw ngae tiqjawr ngamaf nar saqdar maqjir-a, ngamaf-euq yawqkmq paeqkmq dzaw mirnae lawr lawq. Aerkhawf ni-aq, maqjir-eu khawf ni-aq, aqjeq mirnae laer nar ngar aqkaqzaq mirnae maqov shaw geuf nya jeq hawq ma jeq jav nya laer-euq heugar yaerdawq khawf nymr dzaw le ma. Teumirnae-euq nar kmqsaev-eu lafkhoer nae nar aqjeq mirnae ngamaf nar taef lar kmqsaev-eu laer javle. Taef lar kmqsaev laer hmq nar taef lar kmqsaev laer jawrle. Nar aqjeq mirnae yawqha kmq yawqha Miqyaer pyur daqtaf jir javle ngamaf lawr. Nar aqjeq jeq laer dovlar nga nar yawqha kmqsaev hawq nyoer janr maqkaq, kirsaq marcaf ngae maqkaq, yawqha kmqsaev-euq saqdar heu nae caf-iq ngamaf lawr. Yawqha taef lar kmqsaev-eu laer janr le lawr, kirsaq marcaf ngae maqaer. Nar-aq, heujeq lawr, hawqshuif dzaq ngae maqaer lawr, ngamaf nar tiqpov taef-aer janr-aq. Hawqshuif dzaq ngae maqaer, aqkaq maqngeur mirnae lawr, laqbuiq mirnae laqbuiq. Teumirnae-euq nar ngar heugar jawrle nar aqjeq mirnae aqda lor nar hawr baqnaeq siqnya nmq ma ngar aqda lor cafkaf ya diqjir can ngae naeq lawr. Khoerngae aryaq lafkhoer-aq ngar yawzanr lafkhoer jawrnmq mirnae lawr. Aerkhawf ni ngar Kalizaq geuf-ir mawf laer-aq, geuf-ir mawf ni ngaq khaqdzer-aq aqkaq lawr cif mirnae maqgeuf nya. Ngaq nymr dawqpae tsov taq-awr nae khoer, khoeryaq lafkhoer aqda lor maeqmae can ngae lawr. Khoeryaq lafkhoer aqda lor maeqmae can ngae-euq ngar uqduq tanqnymr laer caev yaf caev yaf-eu cuq khoer khoer nar nar jawr maqle ngar heugar geufmawf-eu duidui-eu lawr. Aqkaq lawr cif maqgeuf mawf-eu. Aerkhawf ni iqnan aqda lor jir-eu guiqlanq huiqma. Aqkaqzaq-eu ngar ja ngar nae ja jir ma de. Aqkaqzaq armur-eu lafkhoer bihuiq bimanr lar nya-euq mirnae aqda lor-anr guiqlanq huiqma. Aqda lor maqjawr nmr aqduimaf aqkaqzaq heu-aq maqhuiq maqmanr lar nya. Aerkhawf ni maeqnan paw heugar ngaq nae gaq-eu le aer ma de saqlaq ma de. Maeqnan paw gar aqkaqzaq aqda lor ghawqmyani ja yagaq taq-aer ngar, yagaq ngar gar taer ngaq-aer ir mirnae lawr. Nar yagaq taq-euq khoerlar nga lafkhoer-aq ngaq jir nuima dav nya. Aqjeq mirnae aqda lor gaq mirnae lawr. Aqda lor gaq mirnae aqjeq mirnae nuima davlar-eu khoerler nar shirshaq paw nae davlar mir-a teumya pov pov aer mir-aer. Khoerjeq laer-a, aqduimaf guiqlanq shar nar, khoerjeq nga lawr heugar shar ngae coqdzae nga lawr lawr. Coqdzae khoer nar, aqda lor maqjawr nar aqsawr bimr tae nar nga jeq teu, aqda lor maeqnan caw tae khoerdeuq ma coqdzae jir nga jeq laer aer-a le. Nar khoergar jir ni ngaq-euq ngaq bawr jir coeq ler-aq le lawr lawr. Ngar maqmuiq-eu le maqmuiq-awr. Taqmuiq jawrnaeq deuq naeq lawr khoer aqyawfmaf khoerjeq nga caf gar le khoer le nar khoerngae nan maqtawf-a ngar maqtawf-a. Taqpar ler-aer le. Aqda maf aqda lor lor muiq-eu huiq-eu maqjawr, uvlof maqjanr dov nya gar aqjanr ja nga teu laer taqpar le aer le ngaq bawr jir nan. Nar aerkhawf ni yawqnan yawqpar keuvle ngae tiqjawr-aq haeq laer aer le, aqsur-aq laer tsaq maqtsov nga. Aerkhawf ni aqda lor jur ngar nae dovle beuq lawr, khoerngae pov lawr. Khoerngae nae dovle-eu yaerbof heu, yaerbof sanqbof heu lavpar nga aer-a le. Aqjeq mir lavpar-eu nga laer, nar ngar ni laer aernaeq ma. Aqjeq mir lavpar-eu nga laer siqnya ma laq? Aqduimaf aqkaq sanqbof yawqjeq nav gui mae gar yawqjeq nav zmq mae, yawoer yawzmq yawshuif yawzmq mae laer aernaeq-eu. Yawoer yawshuif zmq nar yawshuif teu hmq nar, ngaq mirkhanq laer mae laq? Siqmir kaq-anr maqir dov nya mirnae, khoer hmq zmq la laer aernaeq nga. Nawmaf maqghov shaw nya mir aer-eu beu laer, ngar yaerbof yaerdawq maqgui nya laer aernaeq le. Khoerghaq aernaeq maqmyav pov-aer yagaq laf mirnae nga jir ni-eu aernaeq taflaf jawrgar aernaeq. Yaerbof yaerdawq maqgui nya mirnae laer ngar aqsur-aq maqaer nawq-anr khawf maqaer laer aernaeq. Nawmaf yaerbof yaerdawq gui nya ngar dzaeq teu-ar gui mawr nya jeq nga laer paraer le laer taq aer laer aernaeq. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de arlawq. Aer-awq ghaq de. Ngar awqni caev ma naeq lar-euq ma lawr. Ngaq ha kumq, ngaq ha awqni kumq se janr ma. Tsawqtur naeq shaer caev ma kaq ma-awq. Tsawqtur nae yawduq dzuq-a le. Tiqjeq maqnga. Bi laer zeu jawq naeq shaer tiqjawq. Heughaq ma de laer. Hawjeq arlawq, ngar nmr caev ma naeq lar-euq ma arlawq. Ngamaf awqni-aq kumq se jav ma, kumq se jav khoer-aq, aqjox jav-eu nga laer nar, tiqkhof-anr arlawq, ngamaf-euq khoerdeuq lawr. Ngamaf-euq saqma cir-eu deuq lawr, yawqnymr navluf irdoe naeq, irdoe naeq le lawr ngamaf nar. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof maqngeur nar, kumq se-eu teu maqjav nar lawr, yawqnymr navluf maq irdoe naeq nya mirnae, yawqnymr navluf warpur ngae nan uqshawq paw naqliq tser laf-anr nae lawr, khoerlof-aer dzaqdawr-eu jav deuq-aq dzaqdawr-eu bi laeqhmq-awr nae, haw lawqmuir maqbi dzaq deuq-aq, kaqnmr lawqmuir arsiq arluv lawqmuir zeur-eu naeq-awr khoerlof bi dzaqdzaq-aer baq dzan dzan dzoer ir-eu lof-aer, khoerlof-aer shar le ngamaf nar lawr, teu hawq ni yawmuiq mir-a laer tov-eu ngamaf hawq ni lawr, jawrnan ngae nan ir dzoer-eu gar taef-aer maqloq ni jawrnan tiqjawr tiqnan, tiqghaq nymr tiqnan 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 tov lof-aer ir dzoer le. Yawmuiq mir-a, yawmuiq mir-a, guiqlanq ma arlawq. Saqlaq tiqpov par-aer siq jae. Ngaq-anr tiq yaerdawq nga saqlaq le. Guiqlanq huiqma de, uqshoe aqnyir khoerghaq aer-eu gar tawfler-eu nga de. Saqlaq lor arjeq arbof lavpar laer teu-anr tawflar le nga. Ngar heugar bae maqdzaw le ni, smq kar gardov smq nan dzaw le nga gar bae lawr. Yaerbof lavsav le-euq laq? Laer bof yashav le-euq. Teumir taqnoeq banq laer aermawf le ghaq bif mawf le. Arbof bofzaq lavpar laer aer-eu tiqbof-iq maq lavpar nga. Tiqjeq laer-iq. De teu teu ya ghovshaw nga dur paeq-aq. Ngar smq nan byanni arbof guiler nae-euq aqyawfmaf nae jawr nae ya ur-euq mirnae aernya le. Aqcawq jir heulof ya dzawrnaeq nga. Dzeurlar ngae ngar jir tov lof noeq haw le. Saqlaq lor arjeq arbof lavpar jir, janrpar jir aqcawq maqdur nga lawr. Jaq yagaq maqngeur laer hawr ghaq nar. Tov-ler teu aqyawfmaf arnavni kar nga, arnavni can nga laer khoer lavtsaq-eu nga lavtsaq-eu. Tiqbof-ir maq lavlanq, tiqbof-ir maq lavtiq nga aqyawf lawr. Aqyawf janr khawf mq nga saqma bu tir maqjawr. deuq khawf yawqha byan mae laq? Maqbyan lar, aqdui byan mir-a laq? Maqbyan nya. Aerkhawf ni aqdui bi coq-awr-ir khoergar Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq yawshuif sheuqghae dav-ar ngae aqyawfmaf Khawf ni aqyawf coq-ir ngae nan nawr maqjawr na lawr. Aqjox pyeuflar paq nga. Iqnan nawr jawr mirnae nawr maeqnya siq aer le. Teumirnae bi laeq-ir haw-awq. Arpoeq bif peuq-awq. Bi dzaw-awq. Kalizaq armur huiqlar manrlar ni. Duq maeqghanr naeq jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq, nawr aqnymr bae zaq jawr-eu paq, oeqpaq oeqma jawr-eu paq, nawr nuima lafkhoer noeqsaef mae lawr ghawqmya pov. Khoer laer, ngar maqjawr nmr, ngaqbur aqjox ghae law maqsiq, ngaqli aqjox ghae law maqsiq laer noeqlar maqngeur nya. Tov khawf ni nawr aqgeu ngae sheuqghanr nya ngaq aernar, ngaqbur-aq, ngaqli-aq, ngar maqjawr khawf, aqyawf yawf daefnya-awr sheuqghae nya mae laer noeq ngae tiqjawr nawr nawq-eu gar mrluiv-eu ghae nga teu. Dawq heudawq-anr yawduima yale nya nga. Zaq aqsurghaq khawf bijawr le nya nga jeq. Aerkhawf ni aqda bida lar-eu teu-aq, aqda baedov-eu teu-aq, maqawq nga aer nga. Nawr aqda pyeuf nar zaq bijawr le nya-eu beu-a lawr. Tov khawf ni aqda bijawr le ni aqsurghaq yajawr nga aernar, aqda yabi jawr nga teu. Sheuqghae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq yabi dovlar, aqda pyeuf-eu, aerma saflar pawpav aqda pyeuf-eu heu-aq, aqda yabaedov naeq nya nga. Nar nawr aqnymr bae kuirtof lawr, nawq nae can-eu gar maqbi can laeq haw, maqbi can dzaw haw nar, aqsurghaq jawrgar nae bi can dzaw-ir nmr haw. Teumirnae, heugar hmq bawqtov tov nya-eu maqaer, maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq tserdov-awr yasheuq ghanr yaf-eu mae. Klmqsaev-awr bi mr dzaw, nawq-euq saqlaq bi geuflar ma aernar, maqbyan jir khawf maqmaeq nya saef khawf ni, aqyawf nuima haw, aqyawf dzaw mawf-eu nuima anr nga laq, daeqdav naeq-awq teu-aq. Nawr jir davlar-awq, nawr jir mrlar-awq, nawr jir turlar-awq laer lawr lawr. Ngar pae yaerdawq khawf nymr lawr. Ngaq ha jir ni arcar armar haw ngae, tsawrhaq heumyav ghaq taef nya le. Nar teumirnae nawmaf-anr ghaq yashar mir-a lawr, กลอง dae naeqlaf-eu arlawq. Saqlaq yawnav-anr khawf ni saqlaq-or laer, tiqpov cawba naeqlaf de laer. Ngar pae กลอง dae-eu tsawrhaq maqlof le jir nga le. Ngaq ha Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu saqlaq khawf ni ngeur ma. Yawqha paeqzaq-anr beu arcuiv yakhaer awqdzaeq nga lawr lawr. Yawqha paeqzaq-anr maqcawq gm ni aqcawq-anr bae taef-aer cawq-ir nar khawf ni maqngeur nga siq lawr lawr. Aerkhawf ni ngaq ha paeqzaq-anr taef-aer cawq maqlof-aer nar maqngeur. Nawr nya ngeur nar, nawr jir dae nya nar, ngar khawf cawba nya ma de laer lawr. Heulof-aer bi cawba lar mawf nya. Lafov jir ni ngaq paeq aqcar nar tirdeuq taef-aer davler maqpar ngeur mae aqnymr-a. Ngaq ha aqnymr bae zaqdeuq-awq zaqguq deuq-awq bi davlar ma lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfmaf byan saef le mae laf aernar ma. Hawr nae, haeq gardeuv bae dawqcar car ba lar khawf ni ngaq ha tsawrhaq taef-aer maqbi car. Tiqkawv lof-aer maqcar sheu nya jir lawr khawf ni, tiqkawv lof-aer mr dzaw nga teu. Arsaq saqlar ngae aqdui, Kalizaq armur murma Miqyaer-euq lafkhoer tiqpyeuf taef nga teu. Nar dzeurlaf ngae ngamaf heugar deuq bae lawr. เวที jawrnan ngae nan nar, นักศึกษาปี 1 deuq maqbi davlar-aq. Aqjeq mirnae nga aernar, khawf yawshuif nga. Teunav nav-aer maqsiq nya nga siq. Maqngeur nar aqyawfmaf tsawrkhav saflar pawpav maqkhav lar nga siq laer heulof-aer noeq nae maqbi davlar-iq. Aerkhawf ni tiqtiv keuvlar ngae ngamaf aqjeq laer sharnoeq nga aernar, heu tiqkhof jawr ngae tu-aq, sarsuq ni hawr haw hawr taef bi jawr ngae tu-aq, aqyawfmaf-anr maeq-eu maqngeur mawr-iq. Aqduimaf deuq khawf ni-euq davler-eu yawqghaq navluf-aer ghaqdoer ardzaeq-aer maqdoer paq-aer laer lawr. Maqngeur lawnmr เจ้าหน้าที่ haeq gardeuv bae dawqcar sheuqghae-eu miqdiq aqdeuq maqaer, saqma niqniq ha, saqlaqma ardeuv ha, daqyeqlar ha, aqbur maqlir ha, saqma burdawv ha, gardeuv bae myavpyawq yawqjawr navluf yamawr-eu heudeuq lawr. Heujawr-anr bae sheuqghae ghaq geuf nar, aqkar jawr-anr bae dawqcar car ba ghaq yageuf laer tiqjawr-iq maq hawrjeq lawr, sarsaq-aer maqya jawr-a lawr. Tov aqnymr nar-eu ghaq navnav maqdov lar. Nar ghaqdoer doer saef mae laf nar, teunav nar maqdoer saef lawr khawf ni yawqjawr navluf yajanr nar jir ni ghaqdoer doer lar-eu bawlar-eu beu-a lawr. Nar teumirnae ม.ปลาย dzaw-eu deuq gheu urlaf-iq, นักศึกษา deuq khawf gheu urlaf ma lawr. ปี 1 deuq nar khawf ni dawqcar khoernav nar maqsheu ngeur nar, กลอง dae ba lar de. Maqngeur nar nawr deurm diq nya nar deurm diq ba lar de. วันศุกร์ ngae mirnae danqbae kar-euq. Khoernar jawrnan ngae nan-anr bae gheudav laf ma laer. Nar tiqjeqpaq mrlaeq nar, yadar mae laf nar dar ma de. Nawr heujeq heulof ghae mirnae, heupov aqcar-awr jaceuq gar nae ya naqtawq nga laer lawr. Nar teumirnae heu-aq, tiqghaq paq-anr deuvtsaev maqnga. Aerkhawf ni dar ghaq-euq ngeur nar, ghoflar-awq. Ok, nawr khawf car-awr jaceuq lar-awr, aerkhawf ni yanr de laer heulof-aer bae janrluf ma. Nar teulof maqmaeq nar, yawbae khawf aer-eu gar dur mir-a lawr. นักฟุตบอล bipyeuf-eu laer ba bawdui baef-eu lafkhoer maqbi caev urlar ngae, nawr ardzaeq zaq dzeur nga taq urlar siq laer aernaeq aernaeq bijawr nae, aqdui taef-aer baebae jawrgar bi haw-euq nar khoerghaq nya-a mae-a. Ma, bawdui bae baetov hawr nae, myav haw-eu hawr nae aqlaf mr teu maqdur ler nya-a lawr. Teumirnae zaqdeuq khawf ni nawq-eu nae bi keuq lar-awr bi mr lar-awq. Aqcawq-euq mirkhanq-anr mae nar lawr, tsawrhaq jawr khawf ngeur yawnya khawf ghawqmya jeq jav nga lawr. Ngaq zir baetaq nga. Yawjeq majeq miqdiaq mr nar lawr, ardov dov saq nar tsawrkhof khawv dzaeqdzaeq lar nar heumya-iq, nar tiqdeuq par jawr nga siq, nar heudeuq nar heudeuq sheuqghae, heudeuq nar heudeuq sheuqghae, heudeuq nar heudeuq sheuqghae laer heulof-aer jawr nga. Aqdui paeq nar aqjeq-aq, tiqghaq taef-aer 10 jeq tawq-awr nae jawrluf maqnga laf. Teumirnae nawr hawr nae ngar Kalizaq armur gharduq ngar haeq laer aernaeq ma. Ghofler-awr nae nawq-eu kavmakav naeq-aer khawf sharnoeq haw le sher. Aqdui-euq aqkar Kalizaq armur heu aqkar ngaq khof nar, aqjeq pyeuflar laer ghae nga. Aqkar 10 khof pyeuflar laer ghae nga. Aqdui paeq aqjox daqtaq-iq, heukhof jir ler ni taef-aer maqngeur ni. Aerkhawf ni maeqhu paw-eu gharduq Kalizaq armur heumur maqya byov-ir ni aqjox janrpaq nga laer khawf ni, maeqbawq shar-eu aerma ngaeqcawq-eu jeq khawf ni yawmuiq dur-ar lawq. Ok, heupov-aq, tsawrhaq heumyav ghaq taef gar aqjox janr nae tserdov ler aernar, naqba tiq-ir yawqjawr navluf ya of ler nga. Aqda Miqyaer-or, ngaq Kalizaq armur heumyav taef nga. Tsawrhaq heumyav ghaq jawr taef mae. Aqjox janr nae nga paeq aqmaeq myawq mr yarngaeq daeqbir tsaq nya nmr laer Miqyaer-anr zaqsiq tsawrganr sharler-awq. Ngamaf jir yardanq bae ngae-aq, zaqdeuq-anr bae miqdiaq pawpav bi cawba lar laer nmr arcuiv noeq maqdov nya laer nuima yawdzuq tawvtawv-aer nya. Klanr tiqsiq bi ga pav sher teu. Or laer aer ngae maqjir beu-a lawq. Aerkhawf ni, maqjanr haw gar maqjanr nya laer taq aer siq. Janr haw-awr nae hawr-eu, awq, janr nya nga laer mawrlar taef-a lawq. Ok, kof-eu bae ir ma tiq nyiq smr. Aqsurghaq lafsawq aqjeq anr nga laer haw-awr yabi mr-eu mae. Aqyawfmaf-anr aqmyanluf yarkhaq darnaeq-eu, yarkhaq dar-eu tsawrhaq bigeuf-awr, gar yawnyir deuq-anr aqyawfmaf yawqhar yawqha janr jir nya taef-a. Ngar paeq-a gar สภานักเรียนนักศึกษา laer khawf jav le. Uqduq tanqnymr lof-aer nawmaf lof-aer beu maqdur tsaev nga lawq. Nar, armyav ghaq uqcif pawpav มาม่าไข่ต้ม laer zeur dzaq haw le-euq gardeuq sanqbof dzaw ghaq-awr nae irkaf ngae. ไหว้สวยๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Aqjeq mirnae nga aernar, nawmaf nae pyur bif-euq teu lawq. Aqyawfmaf ต้นทุน yurdov ir nar lawq. ออกทีมประกาศ gharduq saqdar pyeuf-eu teu yawqha yawqha bi pov-iq. Aqjeq nga aernar, aqmyan-eu paw taef-aer aqlaf cawq ja-awr nae shar nar armyav pov armyav-awq shar nya nga teu. Aer-awq ni nawr jir maqshar dov ngeur nar, nawr jir ghaq maqshar maqmr dzaw ngeur nar maqsiq nya nga teu. Mrmyawq anq gar nae armyav laf armyav mawr aqsur ghaq jeq laeqhmq laer, aqyawfmaf yawkaq laer maqsar marsar jeq jeq-aer jeq bi teuv-awq teu-aq. Nar khoerlof-aer nar aqyawfmaf tsawrkhav khavlar nar, ghawqmya pov car-awr nae tir aer nar lafnyir paw dov-ir ngae lawq. Zaq heudeuq-aq geuf nya-eu tsawrhaq nga, aqgeu ghaq aqyuif geuf nya nga, aqgeu ghaq aerma sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf nga laer khoerngae yamq mawrlar nga. Teumirnae aqyawfmaf bi pov-iq, tov ghawqmir nuikhof arcir cuiv maqpov lof-a le. Teumirnae paw nae-awq heudov nae ma. Aermawf-eu ngeur nar aqjeq nga. Nawmaf taef janr-awq maqjanr nya nar nawmaf yashaq mae. Aqsur ghaq janr mawf-eu tuvluf na lawq. Euq janr ir haw-awq, laejae-awq, arpyar daqtaq lof-aer mrpyeuf nyani nawmaf janr-awq aernar, aqyawfmaf jir sardar ghawqmyani povdov nya-a lawq. Nar teumirnae nuima keuvkeuv-aer maqdzaq mawf khawf daq mawf nar khawf nawqha navni jav-a lawq. Heugar deuq bae loflof-aer jawr mae. Nar jar tor mae nar, aqda saqlaq lof-aer myanmyan maeq maqsiq nga le. Maqya anq nga le. Teu khawf teu-aq ngeur nga, tov teulof pyeuflar ngae aqjox janr-aer maqngeur nar tiqnav nav, sir aqda saqlaq lof naqliq 12 lafnyir 10 bae pyaeq beu, nar uqshoe paqkaf ngae, aryamq-anr ghofler mawf nar kawrkawr lar dav-awq laer par kur-a siq teu laer. Nuima suflar myav pov jav nga lawq. Aqgeu jeq nar aqgeu jeq lawq. Nar teumirnae zaqdeuq-eu jir, aqyawfmaf-anr jir arcuiv bi daq dzaw nawq nyaef suflar-eu jeq maqngeur nar, aqdui taef-aer yawqjawr navluf ciqtanq ciqdaq-ir naeq nar aqyawfmaf ghanrlar mae laf? Maqghanrlar de. Teumirnae aqyawfmaf yashaq yanar gar taqguv, ardzaeq-aer taqguv dzeur. Aerkhawf ni ardzaeq-aer dzeur nga laer aer ngae nar, nawr khawf ni le ur-awr nae, heukawv nar ngar haw ngae heu ardzaeq kan dzeur-eu jeq nga heulof lof janr maqngeur ma-aer laer heulof khawf ni ya tser mr naeq nga lawr-e. Ok, shiq, tiq, nyiq, smr. Aqyawf aqcawq maqmr nya-eu jeq taef-aer yamr-eu mae. Huiqdui dui-eu gardeuq-aq, aqyawfmaf nawr jawrgar ya yurlaf taef-a. Miqyaer nawq-anr dawq bif-euq lof-aer nawr mrnar, ghaqdoer maqdoer-eu uqtaf, tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf khawf, tiq ghaq tirghaq kharja dzaq-eu jeq dawqtawvluf lavtsaq geuf jir-awr yaghof-ir taef-a. Yawqjeq yawq maqnoeq taq nya ghawq heu tiq hmq lav heujeq kawv tsaev-awr nae ghof-ir de arlawq. Nawr sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufma nar ngeur dzaeq de. Heukawv maqjanr nya-aer taq ghae yawkawv yawf aer-awq. Aqyawf aqcawq maqmr nya-eu jeq taef-aer yamr-eu mae. Nawr aqcawq mrnya-eu jeq mrmr-aer, nawr taef mrnya-eu jeq maqmr ni byaertaq-a jawrle laf nawr. Aqcawq mr-eu jeq-aq yawduirma mr byawq yawawq mirnae nawr tsawq ur-ir nae mr-ir paq-aer taef ghae mae lawr. Aerkhawf ni nawr maqngeur laf. Aqcawq tiq ghaq maqjanr nya-eu jeq yajanr-eu nawr maqngeur laf. Yawjeq majeq ngar lawr. อาจารย์คริส maeqlar-aq teu. Nar อาจารย์คริส maeqlar nar, or, ngar zaqdeuq jawrshar maqdov nga jer hawher bae, tiq ghaq paq nar nga jer zaq tawqkhof laf le aer nga laer aer mirnae, maeq maeq yawdaef-anr nae, tavlaer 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 laer ir nae, nar aqsur ghaq gardeuv dawq bi yurpar-euq. Saqma ni ni tiq ghaq jawr nga nar yawqghaq yawqjeq awq suqsaq luf-eu. Nar ngar zaq sheuqkhof laf-ir maqngeur, ngar ghaq nar อาจารย์คริส maeq gar dawq ya yurpar lar nga. Aqjeq mirnae nar ngar hawr nae saqma ni ni mrnya-eu jeq pyeuf-eu taef beu. Maqngeur laf. Nar zaq tawqkhof laf-ir-eu khoer-aq, ngar taef mrnya maqngeur, aqsur par mrnya siq. Heu-aq yawduirma awq laf-aer garkawv taef pyeuf-a. Aerkhawf ni nawr nawq-eu Kalizaq armur nawq-eu zawqjir lafkhoer jir noeqmawr sher. Nawq-anr bae aqma deuq nuima davlar maqngeur-a tiqpov nar. Aqgeu jeq nga aernar, khmqmaq-iq nawr jov maeqtsoeq nawr laeqtsiq nawqli 10 khof 20 khof khawvlar-euq khawfni laer tiqjeq maqcawba ni bisaer nar, aqgeu jeq-a siq. Hawq nyoer-awq nawr janr, hawq mr-awq nawr mr. Janrdanqbae ngae-aq teunav nar maqngeur-a siq. Tov-awq ni micaer tsertser taef bi yaeqkaq sher teu. Aqjeq nga nar, or, gur mae uq mae, aqjeq keuvle uq nga teu laer dur-eu. Micaer khoer yaeq nar-euq lawq, aqsur yawlaeq-a khoer marmar nar maqyaeq maqyaeq lavtanq lavnar lar jeq teu aqmyan khawf pyeuflar ha. Aer-awq nuima khoer aqjeq mirnae teu nar paer saef nga aernar, tiq ghaq-iq ngar maqcawba nga. Maeqtsoeq-awq khoergar maqyurtaq, heugar maqyurtaq, aqgeu hmq laeqtsiq maqlaeqtsiq laer maqsiq lar. Teulof paer lar lawq nar, aqda deuq bae aqgeu jeq paer lar nga. Of keuvle nar, nawr khoerjeq jeq maqjanr, heujeq jeq maqjanr, jeq jeq maqjanr nar, nangani khoerjeq heujeq mr saef ler of le-eu, aqjeq janr nae of le, aqjox ghae nga laer-iq tiqdawq-iq maqnar, haqgar tiqpov taef tav laer diqcuv lar nga laer-eu, aqda khawfni tsawq paer lar-eu lawr. Teumirnae, heugar hmq aqyaer huiq-a de yawqjeq yawqma dzawgeuf nya-awr ngeur iqnan teu hmq siqnya. Aqgeu jeq nga aernar, ngar taef janr nya aqjeq nga. Nar ngar maqngeur aqcawq janr dan nya aqjeq jav nga, aqcawq-anr bifnaeq-awq. Nawr taqpar yurkhof laf-ir. Nawr maqhaer lof-aer ma laq. Mrmyawf bidzae laer danqbae ngaq lawr khoerngae nan beu. Heujeq yurdov, khoerjeq yurdov, heujeq bidzae. Aerma yawqjeq navluf, taqanr kaq yaf baf ur-aer ngaq nar, tmq lawq aqcawq-anr bafnaeq-ir laer lawq. Haer, hawmawr lar ngae, heu khawf ni shawq yageuf-eu jeq-a ler ha. Yurkhof dov. Haer, heu ngaqli geufmawf-eu jeq ler of lar nar pov maqsiq bafdov. Arsiq saqlar-anr ya jeq-a. Aqyawf tiqgar khof lar-eu. Teumirnae sheuqghae tsawrhaq aqjeq mirnae tiqgar-iq maqir dov nya nga aernar, yawmeuq yawsaeq yawqjeq navluf yawqha mr laer khmq baqdanae, nuima yawdoer lafkhoer janr-eu nmr maqngeur ya le, nuima yawmuiq lafkhoer janr maeq le. Aerkhawf ni nawr khoerlof-aer janr-eu nar, yawdeuq yawqkhawf maqghanr lar maqdov lar lawr. Yawjeq majeq ngar yawqhar yawqha haw ngae tiqjawr, yaerdawq khawf nymr bae ngar dzeur yaf ngae, ngar 12 khof nga de gharduq bae jawr-euq. Tov-aq yawq tiqgar taev jawrgar-awq dur mya le ghawqmya pov tiqgar maqle paef nya lof lawr. Tov ni aqnymr bae de ngar dawrcoeni ya aer ngae, zaqdeuq khmq maqjov-eu teu lawr. Aqsur-aq aqgeu ngae aqjox caevpar caevpar mr-a laer-aq, yawma ma laer siqnya gar nae yawduq duq laer maqsiq nya. Yawjeq majeq ngar bi cantae-ir nar lawr. Hawjeq, เวรล้างจาน deuq kur nae bi ทำความสะอาด le sher laer aer nar lawr. Jarnartir nuideuq nar siqnya jir-a, ngar tiq ghaq maqngeur taf nar. Yawmuiq yawdoer-eu gardeuq jav gharduq nga lawr. Ghoer tov maer saqma bu tir beu teu garkawv maqsiq nya nga-aer laer, maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar nuideuq mrluf beu. Nar, hawjeq, บัญชี garkawv aqjeq garkawv aernar, เจ้าหน้าที่ deuq yasiq nya mae-a, maqya siq nya. รายงานอำเภอ-eu jeq jeq ya jav jeq nar เจ้าหน้าที่-eu deuq siq nya mae-a, maqsiq nya. Tiq ghaq tiqdzer dzaq mrluf-eu ngar tiq ghaq taef ya mr jeq beu, ngar mrnya jeq khawf ngeur beu. Nar, ngaq-euq arnan aryamq tiqpov nav nav aqjeq mir maqbi tsaq nya nga aernar, ngar maqya janr ngar, ngar janr-ir janr-ir jawr nae arsaq saq-aer ngae ngaq gar jeq-a maqjanr ghaq ni. Aqcawq yar yarngaeq beu lavdeq jir naeq nae yawqha yarngaeq nar jeq-a, or yamawf nawq lar taq nae, arsiq awq siq le, arnuiv awq par ka pan-ir nae par daefdov lar ngar keuvni. Teumirnae nawr ngar gar hmq yawduima yanya nga arlawq. Nawr mrnya-eu jeq aqgeu jeq le. Nar aqcawq mrnya-eu jeq aqjeq la? Nawr daeqbir naeq-ir nawr ardzaeq-aer myaq mir-a laer dur-euq ngeur nar arlawq. Ok, 3 tiq nyiq smr, gar mrzaq geuf-eu sheuqghae-eu tsawrhaq geuflar-awq. Gar mrzaq geuf-eu hawr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu beugar-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gar mrzaq yageuf-eu mae. Aerkhawf, gar mrzaq yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq geufnya-eu maqngeur-a. Ngar gar mrzaq laer gui nar nawmaf tif gui de nar, sheuqghae-eu tsawrhaq aernar tif laer gui-awr nae lof gui pov gui pov-ir ma lawr. Gar mrzaq tif, sheuqghae-eu tsawrhaq tif. Teumirnae gar mrzaq hawr nae sheuqghae-eu tsawrhaq khawfni aqcawq-anr bae yamr naeq mir-a lawr. Aqcawq-anr ปรนนิบัติ, aqcawq-anr bae aerma myawqkhaer ov naeq-eu jeq ya ur mir-a lawr lawr. Nar gar mrzaq nyiq, sheuqghae-eu tsawrhaq nyiq, heu nyiq kawr aqjox beugar nga nar, heu hmq nar lawr, gar mrzaq deuq nar, nawq-eu mawrdo gar ur nae cawba-ir nga, เอาตัวเข้าไปช่วยเลย. Aqgeu jeq janrnya nga laer nawr jir-eu, aqcawq tsaeqma baf-awr duq nar tsaeqma baf-awr duq-ir nga gar hmq nar. Nar nyiq nar jeq nga, aqcawq-anr ghaq hawr-eu baoq bif-awr cawba paq-aer ghae-eu jeq cawba. Teugar deuq-aq teughaq taef nmr maqduq jircoer nga. Ngar ur-ir navmaqtser nymr ngar tsawrhaq par lavlanq-awr nae maqngeur nar khawfni, yarmof jav ghaq yabi beuv nga laq laer heulof haw-awr nae heulof janr maqngeur ma-aer laer kur-awr nae, heu hmq nar empower laer kur nga. Ghaq bif-eu, baoq bif-eu janr-awq. Ok, nawr tiq ghaq taef maqmr deq nya nar, tsawrhaq heudeuq khawf sheuq-ir-awq lawr, yaerbof dzawzaq khawf sheuq-ir-awq lawr, zaqdeuq khawf kur-awr nae cawba-ir sher. Heu hmq maqghov shaw nya nar lawr. Teughaq maer sheuqghae-eu tsawrhaq laer tiqjawr-ir aqlaf maqtoeq civ-a teu. Noeqdoer lar jeq jav la de. Yawjeq majeq, haqgar deuq bae hawrjeq lawr. Yaerdawq khawqnymr-eu gar nawmaf-anr hawqnyoer kuq naeq heu maqkuq dan nya nga jer, hawqnyoer maqbi tsaq nya nga jer, saqlaq lof-aer jeq-anr nawr oeka-awr nae tiqpov cawba le naeq-aq sher. Tsaq mir-a laq teu. Heu nar hawq narni kaq mirnae mawrlar-eu beu-a lawq. Aerkhawfni nan-anr nae yawdaef daef ngae teu nar maqbeugar-eu lawr khawfni, aqdui nar mawrdo caev ur-ir nae cawba-ir arnav kawr maqsiq yawmuiq mae. Tov-awq heulof taef yawqjawr navluf maqya ghae-a, yawqpov navluf heulof maqya ghae-a. Aqjox yajanr nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf nar ngeur dzaeq, nuinoeq bif-awr nuidur bif-awr nae ghaqpyawq lawr aqgeu jeq nae cawba nya nga, keuka maqlof nga lor, heujeq-eu jeq yalanq naeq paq-aer nga laq laer yadawv ur ghae nga. Nar gar mrzaq-awr nae sheuqghae-eu tsawrhaq beugar smr jeq tiqjeq gar mrzaq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq smr. Teugar gui ngae aqjeq laer dovlar nga aernar, heu hmq nar lawr. Heujeq janr aernar, heujeq mrsaq gar laqkhaq cae nga. Gar mrzaq nar lawr. ทำงานนี้เสร็จแล้ว Tov-ni sheuqghae-eu tsawrhaq jov nga aernar, ngar bimr-eu jeq, ngar mr-eu jeq heu yawqghaq yawq ngaq-euq danzar mrdan nya lar nga laq laer heulof-aer gar laqkhaq cae nga. Gar khoer hmq saqler-eu taef maqngeur lawr. Heupov-aq ngar mr ngae ngar mrsaq taef maqngeur ni, ngaq naeq-aer tiq ghaq mrcaw-awr heughaq khawfni ngaq-euq dan mrdan nya lar-eu 100% laer maqngeur khawf, heupov-aq 20%, aqkar 30, aqkar 50, aqkar 100, gar hmq bae laqkhaq cae nga nar. Teumirnae nawq-anr bae heumyav kawr caw tser lef ngae nawr aqgeu jeq nya. Maqshar noeq-aq lof, soeq teu navni gui lef-eu parya gui pov-eu jeq nga lawr. Aqgeu jeq nya nawq-anr bae. Maqduq lar jeq nga siq-a lawr, arciv gui ka-aer maqsiq mae aqgeu jeq nya laer bishar noeq-eu. Gar mrzaq oe tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq oe. Aqjox ghae nga aernar, ngaq-anr heugar gui ngae saqlaq lof hawr nae ngaq mawrdo khawf noeqmawr lar mir-a lawr. Ngar aqyawf aernaeq le. Aqyawf nar yawqjawr navluf ngaq bae aer mae. Aqbur, nawr aqgeujeq mrmawf nya, aqgeujeq mrdov laf mawf nya, nawr jir noeq-awq ghaq de laer lawr. Lo yawshuif zeur-eu deuq lawr, aqyawf aqjeq laer aer nga nar, ngar lo bi saq ir laer aer nga le ngaq-anr bae lawr lawr. Aqmyan ni ngar beu lo maqsaq ir haw-euq mirnae ngar bi janr nya laer heulof-aer noeq nae nga lawr. Nar aerkhawf ni maqdan, ngar-awq maqdan mirnae aqyawf khawf ni parya caev danq ir-aq siq. Aerkhawf ni aqyawf ngar tiqkhaeq maqtaq ni aer mae. Aqbur, nawr yawshuif-aer ghae aqgeujeq mrmawf nya. Heujir ni nawq-euq kuirzar lafzar bipyeuf mawf mir-a laer heulof-aer ngaeq mae le. Nar ngar nar jeq aernaeq nga nar, hangir hangir ngar-aq, nawq nae bae-euq jeq heu bi le tsaf-eu gharduq taef khawf ghaq mir-a laer heulof-aer taef naeq ma nga. Teumirnae nuinoeq nmr-aq heujeq lawr sheuqghae-eu tsawrhaq nuinoeq arlawr lawr-aer urlar luf mir-a laer khawf siq-a siqlar mir-a. Aerkhawf ni mrjeq mrkawv nar ghawqmya pov gar mrzaq-iq tiqkawv navnav caev hawr nae sheuqghae garkawv khawf ni tiqkawv navnav caev laer heulof-aer nga. Teumirnae 100 เปอร์เซ็นต์ heu hmq taef-aer pyeuf-awr 100 เปอร์เซ็นต์ heu pawpav taef-aer pyeuf laer nmr maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni nawr jir heulof mir-a laf, uqduq tanqnymr lafkhoer yawshuif shuif-aer nmr maqnoeq dov mawf-eu lawr. Tov-awq ni aqnymr bae mrluf-eu jeq yawmuiq paq le dav nyani nawr mrluf nar gar mrzaq lof-aer pyeuf nga. Aerkhawf ni aqduimaf baedov taq-eu jeq heu navmaqtser lavmuiq nyani maqngeur nar, yawshuif shuif-aer baedov laf nya-eu ngeur nar khawf ni khoer-aq sheuqghae-eu tsawrhaq shaevdzeuf nga. Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq ngaq ghaq taef-aer jawr maqngeur beu. Tiq ghaq tiq myawq tawq-awr nae sheuqghanr sheuqbymr nae Miqyaer-euq mirkhanq tsov paq-aer ghae-a. Teumirnae aqyawf tiq tu yawsar sar laer jawr mawf gar taef taqtov maqsar marsar-aer bighae lar-euq nar khoer-aq, aqdui-anr bihuiq lar-eu yawqghaq yawq-anr bisheuq ghanr laer mir-a. Aqdui taf-aer arpyar khoer maqhuiq dzaeq ngeur nar lawr, aqdui khawf maqhuiq lar de. Aerkhawf ni arpyar aqdui taf-aer huiqdzaeq ngeur nar, aqdui khawf yahuiq lar. Nar aqyawf yawf บังคับ laf mae ta. Aqdui-euq lafov jawr-eu ghaq khawf ni gheu-awr nae yabi huiq lar ngeur mae laf. Heugar gar mrcawq deuq khawf aer mae le. Aqda yawshuif shuif-aer heukhof heujeq janr-aer khoerjeq janr-aer laer janrdanr jircoer mae-aq le heu aernar, tsawrhaq yabi gheu ur laf nga siq, tiqkawv lof yabi gm lar nga siq laer khoerlof-aer mirnae mae. Teumirnae yawshuif shuif-aer noeqdov-awr nae mr gar taqguv-ar lawq. Ke gar mrzaq nga tiq nyiq smr, aqmyan aqjeq pyeuflar nga laer haw-awr nae taef-aer mr-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq nga. Bawqtov tov-awr aqsurghaq-anr aqjox-aer tsaq nga laer mrtaf-eu mae. Heukawv khawf tiqjeq ngar nar lawr, barlar tiqsiq-eu lafkhoer lawr, heusiq siqlan ni ngar haw nga teu. Heujeq heujeq pyeuflar nga teumirnae heujeq ya laeqhmq nga, heujeq ya janr nga, heujeq heujeq ya janr nga laer ngar beu lof noeq nga lawr. Tov-awr saqlaq lof-aer jeq nar heulof noeq maqngeur nga. Aqyawf nar, heukhof-eu lafkhoer, heukhof-eu lafkhoer heujeq janrdov laf ma aer nga. Mawrlar mir-a laf, yawjeq majeq nyiq tanr nyiq tser ngaq-eu lafkhoer heujeq janr ma laer aer ngeur nar, khoer-aq arbar barma-anr bae haw nga lawr. Aerkhawf ni ngar nar bala arsiq nae lawr, yawjeq majeq heugar aqduimaf ABS smr khof dzaw laer ghae heujeq heujeq lof pyeuflar nga, heujeq heujeq heulof lar nga, tov mar-ir heulof lof caev par nya nga laf, aqjeq jeq janr nya nga laer heulof haw taef ngaq nga nar, tov teulof taef maqgeuf nya nga aqduimaf. Aqyawf nan aqyawf pyeuflar, aqyawf siq aqyawf pyeuflar gar taef-aer yawqkhof navluf aqyawf tiqjeq taef-aer mrpov mrpov jav-eu heu-aq, กระดูกสันหลัง lof durler nga lawr. Aqjeq-aer yakur heu กระดูกสันหลัง aernar, baejaev nar gar mq nga laf. Arma nawmaf ngaq-eu jeq smr laf byan keuv keuvlar mir baejaev laer pyeuf-a laf. Heugar heu lawr heu lawr. Awq, ใจเย็นๆ Oe nawr, heugar jeq laer kur-aq, heugar deuq taef-aer maqngeur nga lawr, dartsuif aqbar keuv nga lawr. Ok, dartsuif, mawrdo teu dartsuif maqur nar jeq pyeuf-a. Yawkhoe yawkhaeq-aer ghae paq-a lawq. Teumirnae aqduimaf aqyawf khof aqyawf yawqjawr navluf mrluf-eu heu-aq dartsuif yabi pyeuf nga. Aerkhawf ni yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq mrdov laf-eu teu-aq jeq lof pyeuf nga aernar, ghaqsiq dawv-anr lavlanq-eu mawrdo ghaq bi khav-eu gharduq nga lawq. Dartsuif teu maqmr ni bijawr sher tiqjeq, maqmr maqshar bijawr sher. Ngaqma aer-a le, heugar deuq bae zaq nyiq khof cu le-euq khoer irkanr ghofle-awr nae lawr, irkanr lavdeq khoer jeq heu jeq tur laer nuima arnav daef maqsiq nya jeq le. Aerkhawf ni lawr, maqtur ghaq minav ghaq jir nae maqdeuv coer-a jeq le aqyawf bae. Teumirnae aqdui Kalizaq ghaq byaev byaev-eu teu-aq, aqyawf nan aqyawf yamr jeq, aqyawf khof aqyawf yamr jeq, aqyawf siq aqyawf yamr jeq mr-eu baqdanae ghaq khavlar-eu maqngeur nga. Yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq mr dzaw-eu ออกกำลังกาย teu, nawr ออกกำลังกายแค่ท่าเดียวอะ กระโดดตบ ตุ๊บ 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 ardanq bae ngae-aq, Shaqguq shaqcav aqgeu hmq bae coeqlar deuqlar nya laer siqlar maqnga laf. Aerkhawf ni teu hmq taef-aer khoflan ni nawr janr sher. ไม่ค่อยมีประโยชน์ Teumirnae ออกกำลังกาย deuq nawr aerma janrpar janrpar-aer, jawrjanr paq nga, jawrjanr paq nga, aqjox khawf yajanr-a teu ngeur mae-aq. กล้ามเนื้อ yawqgar navluf yabi irkeuv mirnae, teumirnae yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq noeqdov mr gar byae-eu tsawrhaq guv-eu tsawrhaq deuq nar aqjeq laer mawf nga aernar, ngar khavduiq ni le-awr nae shir ma laer heulof-aer geuf-a. Teumirnae Kalizaq armur maqdaef ir-eu nar, yawqha yawq yawlaeq maqpar ngeur nga teu-aq. Saqlaq-eu yawlaeq taef maqngeur nga de, กรรมการ yawlaeq taef maqngeur de, nawq-euq yawlaeq nga teu arlawq. Saqlaq ma butir nae daeq-aer nae bi ghoflar ma heu laer arlawq. Ok, gar mrzaq kov aqjeq nga. Ngaq-anr khawf tov lof-aer mir-a lawr. Nar sheuqghae-eu tsawrhaq lawr. Iqnan garkawv aqjeq jav nar hmq taef-aer banqlanq shirkaf-aer jawr. Aerkhawf ni bawqtov jav-eu ngeur nar heu khanqdzeur-awr nae le tsaf nya nga. Gar mrzaq shif. Sheuqghae-eu tsawrhaq shif. Heu nar jawrsar maqdov tsawrhaq-anr lavsav-eu tsawrhaq lof-aer lawr ngaeqghae dan teq naeq-eu jeq bidzaq zaq lof-aer yawqjawr nav cu cu jawr-eu. Aerkhawf ni aqcawq-anr sheuqghanr tsawrhaq ngeur nar, aqyawf yawf mrnya ni, aqyawf yawf teuv puir nya ni, arlawq maeqnaeq nga. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, aqcawq-anr sheuqghae-anr-eu khar pyeuflar ngae bipyeuf lar-awq laer maqngeur-eu, bawqtov tov-awr ghaq hawr-eu aryamq jir jir-aer yamr-eu tiqjeq mae. Gar mrcawq deuq mrmawf-awr mrmuiq-eu uqtaf, mrnya dzaeqlarni, bawqtov tov-awr arpyar daq-awr laeqhmq-awr yamr-eu mae. Aqyawfmaf aqcawq-euq gar maqngeur-eu, yawqha-euq gar mr-eu ma laer noeqler-awr, aqcawq ngaq-anr jancoer ghoecoer-awr bimr laf-euq mae laer noeqler nar, aqdui teunav nav-aer haw haw-aer maqka tir khawf geufnya-awr leganr nya-eu mae. Heugar hmq nar yawf-awq-aer ya aer ngae, ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ nar maqya khanqlanr-a jeq. Yawjeq majeq nawmaf aqcawq yar mr ler ngae nawq-eu yar nganr sanq-aer mrnaeq ma laq? Maqngeur nar nawq-eu yar mr ngae arcuiv laejae dzaeq le laq? Saqlaq par baf ma mar-aer nar nawq-eu yar mr ngae arcuiv-aq laejae dzaeq taef-a lawq. Ardzaeq laejae dzeur-eu jeq-a siq-a lawq. Teumirnae nuima lafkhoer ya shardawv nya nga-a lawq. Aqjox ghae-awr nae aqdui-euq uqduq tanqnymr heusiq, aqdui yawqghaq navluf-euq ma laer heulof-aer bi urlar paq-aer lawq. Tserpeu dzaeqlar-euq siqde nawmaf taqsov-a siqde-a lawq, taqkof dav siqde nga laer. Haeq ngar tiqpov narhaq sher. Haeq laer tiqpov taef sher tiqnoer taef. Taef khar le sher. Gaqlar mir-a laq? Gaqlar mir-a lawr le arcuiv beu. Nyiq noer nar lawr. Gaqdzaeq-a mir-a laq? Smq noer lawr nar. Oeq noer lawr nar. Ngaq noer lawr nar. Teumirnae arnan yawnyir bae taqhaw teq nar ngaq-anr taqkof dav siqde ngar pav deuq bae 13 nav tiqdzaeq-aer siq. Aerma, nawr sheuqghae-eu teu iqnan tiqghaq lar-aq taef paq tersar maqkhav siq. Tov hawni nawr sheuqghae-eu nyiq ghaq pardov lar nar martsaeq laer, nar-eu nyiq ghaq pardov-ar nar ma mar-aer nar tiq nae nyiq laer maqir-a de. Tiq nar, aerma, tiq nar nyiq ir nar nyiq nar myav ir-aq, oeq laf laer irdov nya de. Tiq ghaq nyiq ghaq laf laer khawf baebae ir nya nga. Teumirnae or tsawrhaq myavmyaq lar maqsiq. Teumirnae nawr tiq ghaq-anr bae ya sheuqghanr ya. Nawr tiq ghaq-anr maqsheuqghanr ir nar cuv mae de. Aerlawq zirlan ni laer irtsaf ghae nya teu tiq ghaq maeq maqjawr nar lawq. Haeq gardeuv bae hawlar ma. Aqjeq mirnae sheuqghae-eu deuq aqcawq-anr maqsheuqghanr-eu la? Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuv bae gui laer ghae heudeuq saqlaq saqlaqma heudeuq nuima yawkhav khav-aer bi tsawv le lawr. Ghofler keuv ngae heu sheuqghanr sheuqbymr-eu nuima anrlarni. Aqmeq. Tiq, aqjeq nga, zawr shaq-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mirnae ngeur mae laq? Nuima davlar-eu beu arlawq. Aryamq khawf ya zmq beu. Nyiq, aqjeq nga, yawqha deuq yawqhar yawqha yawduq maqbaw mirnae aqcawq-anr bi sheuqghanr ir aer-eu teu-aq yawshaq. Smr lawr nar, Yawqha taf-aer-aq, aqcawq maqmr nya laer noeq-eu. Ngar mr muiq-aer tav maqdeq le-a teu-aq, ngar deuq maqngae nae mr ghaq mae teu. Teu jir nuima huiq-eu tiqjeq mir-a lawq nar oeq lawr nar, aqcawq-anr maqjan coer-aer maqghoe coer-eu mirnae, aqjeq bifnaeq khawf yurkhof-ir, aqjeq janr laer aernaeq-awq yurkhof-ir, aqyawf mr pyeuf nyani maqngeur ni, yapyawr ya-ir de nawr teughaq tiq ya-ir-a teumirnae maqpar khaer maqnga. Nawr sheuqghanr luf maqngeur-a ta. Yawqha jir ghaq baq-ir uqtaf, yawf jir ghaq baq-ir ni janrluf jeq pyeuf-a teu. Aqsur aqdawq lof janrluf le. Tiqpov nar tiq ghaq paq khaer nar, tiqpov khaer ngae maqir, nyiq pov khaer ngae maqir, tiqpov nar jeq laer awq khof lar nga aernar, ngar teughaq bae khaer-ir laer taqpar aernaeq lar, maqpar khaer ma ngar teughaq, teughaq khaer ngae teughaq ngar taef mr ma. Teulof ghae haw ma nawmaf. Aqda Miqyaer-awr cawba naeqlaf laer yawkhav khav-aer shar de-ar lawq. Tiqkawv mir-a lawq nar jeq nga siq. Ngar, yawqha noeq-eu maqshaw, daef-eu maqtsaq-eu mirnae, yawqha iqbax lafkhoer panqluf-eu mirnae, yawjeq majeq yawqha jir gar tiqbyan tiqlof maqmr-euq ngeur nar, aqcawq bi oe-awr nae aqdui naeq-aer cantae-awr nae bi mr le aernae-aq maqsar-eu beu. Nawr deuq yawqha yawqha aqjeq-a janr laer maqsiq nya gar, aqcawq-anr bae aqjeq gar daeqbi-awr nae parbi mr-eu lawr. Yawqha yawr taq-aer ngar khawfni ngeur mir-a lawr. Ngaq-anr bae cawba aqbur aqli ya tiq ghaq bijawr-euq le. Yawqjawr nar nar haq mae, aqyuif tir-eu ngaq bae aqjeq bijanr laer ghae, taqgeur siq ngar cuivcuiv maqdan-anr nya siq. Ngaq bi cawba laer lawr. Ngar maqshar noeq-aq siq laer lawr. Nar teulof ghae nar armyawf ni dawqdawq-aer jawr nar teumirnae maeq-eu maqjav-eu nga teu. Teumirnae nawr jir ni yawshaw shaw laer lawr, iqbax garkawv taef-aer maqngeur. Aerkhawfni nawq-eu mrjeq mrkawv yawpaq-aer lavduq-awr nae aqgeu jeq yamr-a laer maeqhu maeqnan, maeqhu maeqnan taqbaw tsaq-a lawr. Ok, kov. Maeq-eu nuima maqanr khawfni pyeufnya-ar lawq. Maqsar marsar ghawqmya jeq baqdanae nar shif lawr nar. Deuq-anr sheuqghae-eu-aq, shaqdzaeq-eu mirnae, maqsiq nya deuq-aq arcuiv aer nya nya siq-ar lawq. Aerkhawf arcuiv siqnya uqduq ir nmr arcuiv caev deuq teudeuq pyaer lar nar aqjox-aer nya nawq. Hmq-anr mawq-awr laer-eu arlawq. Aqjeq tsawrganr zmqlar zmqlar ngaeqkhof lar maqsiq nga taq maqmaeq nar ya ngar teu-ar maeq ngae teu-ir ba maeq-ir jeq nya laer heulof-aer lawq. Tov-awq ni aqyawfmaf-anr yawpaq-aer siqtav naeq arlawq. Aqyawfmaf jir yawnya mae. Nar teumirnae yamaeq naeq nga lawr lawq. Ngaq ha jir maeqluf ma de tiqdeuq navnav yawganr nae nuima arciv yawhuiq nga le laer hawmawr mirnae, heughaq arcuiv cuiv ya taev dmq naeq nga laer lawr arlawq. Ok, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tser-awr mrngaeq yadaef bir-eu la? Ghaqkhaer deuq nae mr-eu gar haw-awr dzawgeuf-awq tir. Armur-euq tsawrhaq, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tserdov-awq. Nawq-euq duq tanqnymr aqsur ghaq jawr nga laer hawle sher heu pov-a lawq. Nyiq lawr nar, tiqkawv lof-aer jan-eu aqyuif aqnyir Kalizaq, ngar jir arnav nar taeq maqsiq nya lawq. Aerma Kalizaq armur-euq nuinoeq nuima ardanq baelar-awr nae aqnymr aqgeu tu jawrluf-a aqgar ir le laer aqyawfmaf ghovshaw nya-euq ngeur nar, ngaeqtsaf dawqdzawr mr ngae khawf yawawq smr. Baqmaf naeq-aer mrtaf nya-eu tsawrhaq, tsawrhaq shif ghaq-anr, nawmaf heulof ghae haw maqlaq? Arjeq lawr gardzaq garkawv dovlar ngaq. Nar beuq, heughaq aqdui paw jawr mae ler laer noeq-awr nae pyaeqdov ghae-euq-aq, aqcawq nae ja-euq dawq aqdui jawrgar bafkhof laf-awr aqdui par narhaq lar nga siq nar, aqjeq mirnae tov lof janr-ir laer lawq. Aqdui nar beuq aqyawf ja-ir naeq taef-a, aqjeq mirnae aqdui heulof mrluf sharluf le laer heulof-aer lawq. Aqdui Kalizaq armur heulof-aer jawr mae laq? Aqcawq, nawmaf Kalizaq armur beuq, haeqsher heujeq-awq maqjanr, khoerjeq-awq maqjanr, lof maqghae, heulof lof lof maqghae nga laer aernar, awq, ngamaf Kalizaq armur-aq heujeq mrluf le, teu khawf mrluf ma-iq, heujeq heulof lof janrluf le, hawr nae bawqtov heulof jav ma laer ja-eu navmaqtser lawr. Khoerghaq lawr, khoerghaq-euq aqlom pi-awr nae uqduq tanqnymr oer nae, aqduimaf aqjeq mirnae heulof maqjanr luf-eu jeq, heulof lof lof, aqdui pawpav pyawq-awr nae ja shaw naeq-eu caeq maqja shaw naeq ni lawr. Khoerdeuq nae aqjeq aer ngaq aqjeq daeq nga laer par yur nae Kalizaq armur bae par daeq le-eu. Arlor laer nuima ghawq cawv cawv-aer khawf ghae lar. Teulof ghae ngae khawfni, aqyawfmaf-anr khawf maeqnaeq-awq. Awq, aqkhar nar teulof-aer nar nawr aqjox ghovshaw-aer nar laer parya narhaq paq nga. Nar nawr jir heukawv maqghovshaw laf, aqjeq mirnae nawr siqnya lof-aer maqdzawr naeq nar laer Haeq heugar deuq-anr nae siqlar-a de. Aqdui-euq tsawrhaq aqcawq naeq-aer ngaeqcawq ngae, gardzaq-anr kawvdov-ar ngae aqjox dzawr khof nga laer aqyawfmaf aqdui-euq nuima ghovshaw nga laf laer khawfni siqlar nga. Teulof ghae Kalizaq armur lafkhoer jawr ngeur nar khawf aqyawfmaf-anr bae khawf ghawqshaq gaq naeq-awr nae maeqnaeq-awr lawr. Ok, oeq, tiq, nyiq, smr. Aqcawq nuijan anrcoer-eu tsawrhaq, sarjax-anr nae daef-eu tsawrhaq, nar ngaq lawr nar, gar mr-eu baoq anr-eu, yawshawr saflar tiqbyan jawr-eu tsawrhaq, kov, bymawr nya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu tsawrhaq, shif, mrmyawq mrluiv-awr hawluiv nya-eu tsawrhaq, ngamaf aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu gar heu bimr ma. Naqba kof-anr bae maqbi ghovshaw laeq mawf nya. Bymawr nya-eu tsawrhaq aer ngae tiqjawr, dzawrgor-eu tsawrhaq laer aer-eu maqnga de. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aer-a, tsawrganr dzawza-euq tsawrhaq laer aer-eu maqnga de. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf nga teu. Teumirnae heu hmq nae taqbi yawqjeq yawq laer taqnoeq pyawr ghae laer aermawf-eu geuf le. Nar tiv nae shif-ir gui ngae tiqjawr nawq ngaq lafkhoer heu byan mir-a laq? Maqbyan nya-ar lawq. Nar Miqyaer-awq, ngaq-anr khawfni sheuqghanr sheuqbymr mawf saef mir-a. Teulof ghae tsawrhaq gar jawr nga nae ngaq Kalizaq armur lafkhoer laer noeqlar maqngeur nya laq? Maqbyan jir lawr khawf aqyawf ha-euq shaevdzeuf mawrlar taef-a nawq heughaq geuf nya nga laer. Teumirnae nawq-euq myavnuiv teu Miqyaer hawlof-aer hawmawr nyani Miqyaer-anr bae guiqlanq yashar nga. Uqshoe aer-eu gar parya of khof lar nga siq-ar lawq. Ok, mrngaeq daeqbir-eu tsawrhaq-anr sheuqghanr-eu tiv, yawqhar yawqha siqnya-awr ghaqkhav-eu jeq guiqlanq pyeufnaeq-awq. Nyiq, nawr sheuqghanr-eu ghaq ghaqkhav-awr ghaq baq-eu siqnya-awq. Smr, aqjeq aqjox-aer yamr la laer maqbi zanqler paq-aer lawvzavni ghae-awq. Oe, yamr-eu jeq aqjeq mirnae yamr, aqjox-aer gardanr tsoeq la laer bisiq-awq. Ngaq, heu mr-eu baqda huiqlar manrlar-eu artiv gorlar-eu toeqmaeq naeq-awq. Kov, mrtaf-eu taef-aer maqngeur-eu yawqjeq yawq khawf mrtaf cawqtaf-awq. Shiq, nawr mrgar bi hawmawr-awq. Haw-awr bi hawgeuf bi dzawgeuf-awq. Yaeq, gar mrpyeuf nyani ghaenya gar keuvni mrmyawq hawr-eu baoq bifnaeq-awq. Ghoe, mr-euq jeq bi boftaq-awr pyeuflar-eu jeq-anr nae bi dzawgeuf-awq. Tser, mr-eu jeq yawmuiq-aer mrluf nga laq laer haw haw-aer bimr-awq. Tser tif, coq-ir-euq khawf aryamq bif-awr dzawgeuf-eu jeq hawdov ni ghaq bif-awq. Tser nyiq, maqbyaer dzaeni maqmyanr kaq-anr garkawv ja narhaq-awr ghaq bif-awq. Yawluiv luiv-aer aerngae, aqyawf aqjox-aer ghaqkhav nga ghaq baq nga laer siqnya. Nawr jir aqgeu dzerdzaq-anr ghaqkhav le nar, mrngae tiqjawr khawfni yawqjawr navluf ngaeqcawq jacawq-eu jeq parya jav nga siq-a lawq. Haeq gardeuv bae haw nar jir ler ma-ar lawq. Ngar gardeuv bae cuircuir ir mawf nya nar, gardeuv nae nar ngar pyaeq ma de. Sheuqghanr-eu ardeuv artiv heugar hmq nawr aqgeu jeq mrluf-eu maqkaq, yawqjeq navluf-anr zmq ir nya mae. Tiq aqjeq nga, ngar mrgar nawr haw-awq. Nar nyiq lawr. Ngar mrgar nawr cawba-awq. Smr, nawr mrgar ngar cawba ma. Oeq, nawr mrgar ngar haw ma. Ngaq, nawr mrgar aqcawq bi haw-awq. Heugar hmq arcuiv ghovshaw nae byov le mawf nya. Ngar mrgar nawr haw aer ngae tiqjawr. Ok. Aqma laf baqdir laf-awq. Heulof-aer janr-awq. Heulof-aer janr-awq. Ok. Teulof-aer nar, yawduima awq nya lawq. Nawr-aq ngar mrgar haw-awr nae ngar mrgar janrcaw-euq nga lawr lawq. Teumirnae teulof durler nga. Maqngeur nar, ok. Haeq mae. Nawmaf ngaq-anr haw-awr nae janr le. Heu nar yawawq laf lafnoer toeq taef. Teumirnae aermawf ngeur nar, nawr gar aqjeq mr ngeur nar lawr, ardanq bae ngae-aq, nawr mrgar aqjeq nga. Ngar mrgar nar ngar nar nawr hawr nae ngar nga de. Ngar laer nar aqduimaf aer ma lawq. Ngar mrgar nawr haw aer nar, uqduq tanqnymr yapyawr ya garkawv aer-awq. Uqduq tanqnymr yapyawr ya le nar, Haeqgar ya de. Tov ni teunav nar awq garkawv mirnae yapyawr maqbaf ni ngar mr gar, ngar ya gar cancan cantae nar ghaq laer taef maqngeur lawr, garkawv nae haw lawr le. Heugar deuq bae ya nar, heugar deuq jir ya ir de, heugar deuq jir ya ir de laer bi haw nga. Aqgar gar can doe khoer sheuqghaq naeq nga. Nar jeq nga, ngar mr gar nawr cawba-euq heupov-aq, nawr jir ngaq naeq-aer ya le-awq. Haeqlof ya nga de. Nawmaf uqduq tanqnymr ya ir ngae, maqya nya-eu nyiq ghaq tiqpov taef-aer bi ir-e laq? Ma, tiq ghaq ya nya-ar nae, maqya nya-eu tiq ghaq laer bi ir caw ghae maqngeur laq? Nar smr jeq tiq jeq nar jeq nga, nawr mr gar ngar cawba ma, yapyawr ya nae ardzaeq awq dzeur minae lawr. Nawr ya-awq, iqnan ngar haw ma. Heulof lafpyeuf pyeuf nae maqngeur lawr. Awq, iqnan nawq nae ya ngaq-ar lawq, heu tiv keuvlar ngae-aq, tov khawf ni haeq gardeuq bae ngaer ngaq le nyiq-awr yuif-awr heugar deuq jir haw ler-awq laer lawr. Arluf nawmaf teu baftaq shawr mae. Nar jeq ngar siq, nawr mr gar ngar haw ma jae-ar lawq. Nawr mr gar ngar haw nar khoerghaq pyaeq-awr nae, aqyawf taef-aer khawf bimr-awq lawq. Nar tiqtiv keuvlar ngae, aqdui maqpar jawr ngaq-euq pov-aq, aqyawf ghaq aqsur ghaq yasheuq-eu yamr ir nga. Yawqghaq yawq sheuq-anr nae yamr ir. Ok, smr laftav laer byan-aq, tiqpov taev sher tiqnoer taef-aer. Nawr tiq ghaq sheuq-anr ngae-aq, nawq-eu Kalizaq armur heu navni ghaqkhav mae de. Nar nyiq ghaq lawr. Nyiq ghaq sheuq-anr ngae-aq, tersar arcuiv pawqpaef pawqpaef laer gaqlar mya. Smr ghaq sheuq-anr ler ngae lawr. Khoer tiqdeuq nar ngaq ghaq sheuq-anr dzeur oe ghaq lawr nar. Nar ngaq ghaq lawr nar. Ngaq ghaq arcuiv narhaq muiqdzaeq maqnga laq. Nawq-euq khavbaev khawf teulof-aer pyarlar mae. Iqnan-aq, aqjeq mirnae maqgaq lar nga, tiqjeq maqpyar le nga aernar, nawr haeq laer janr jawrluf mir nga. Tsargawq taev taev jawr mir nga arlawq. Ok, teunav nav aryaq maqpar dzaq ma, ngaq-anr bae tsov tsov hawlar jir dzeur nga arlawq. Ok arlawq, guiqlanq ma de yawqha navluf-anr bae nar teumirnae haeq aqnymr bae guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma arlawq. Mrmyawf jeq uqbaf luiv-awq mae. Maqngar jeq uq guiqlanq shar laq. Guiqlanq shar ma dzer, ciqcur saq mae. Lof-aer dawq gaqler laer nga de, sheuqghanr sheuqbymr taq-euq mirnae arlawq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf-euq gharduq yawbyawq khawf yawbyawq mir-a, cawqcawq taf, maernmr cawq saqlaq deuq yamawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf tiq ghaq tiqgar nae oe-awr nae, nawq-eu gharduq tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr nae mrluf khawfni Aqda Miqyaer-or, yawqjawr navluf heulof-aer yamawr dzoer ngae khawfni ghaq zalar mir-a. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha nae yadzaw-euq wirca rar nae haeq aqnymr bae sheuqghanr garkawv-anr tafler nae khawfni Miqyaer-or, nawr haeq aryamq tsaqlar ngae, ngaq ha-euq lafkhoer bidaef dovlar naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, hawr nae heupov yadzaw le-euq lafkhoer nae, Aqda-or, khavbaev aqgeu jeq, Miqyaer-or, nawr ciqpi naeq mawf nya laer aqyawf ghaq-anr yawf tsaqtsov-awr nae Miqyaer-or, nawr ciqpi naeq siq. Hawr nae ngaq ha jan mir-a. Haeq gardeuv bae dzaw le-euq yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer-or, nawr zmq-awr nae nawq-euq mirkhanq huiq-ir ni nawr mrnya taef-a laer, haeq heugar nae ir-awr ya ir ya lar-eu garma maqaer, maqngeur nar tiqghaq navnav gardzaq garkawv javluf-awr dawqluf-eu gar, yamr ir gar dawqluf-eu ngeur nar khawfni Miqyaer-or, nawr zaqsiq tsawrganr bifnaeq lawq siq. Aqda-or, guiqlanq ma haeq ngamaf yadov ir ngae tiqjawr yawqha tiqghaq taef-aer yadov ir yamr ir-eu maqngeur, nawr jir ni jawr-eu mirnae, ngaq ha heulof-aer jan ma. Nawq-euq yawmuiq jeq-aq, ngaq ha jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu maeqnan cantae-awr nae, Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq saflar jawr-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf mrnya sharnya mae laer teumirnae yawduq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer parbi baw naeqlaf siq. Aqyawf ghaq aqyawf nawq-aq laf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha yawqha lafkhawf taev naeq shaer-a lawq. Yawcav nga de. Guiqlanq ma de. Yawqha navluf bae miq